Лайх бац. Это шорт уьч леш ма бу уьш кора. Аллаху акбар бохуш ма бехча. Эр санна, шизофреникаш санна, айхьайн уьш хьайн лайш болу إلى القوات المسلحة والأجهزة الأمنية والخدمات الخاصة، إلى المقاتلين والقادة الذين يقاتلون الآن في مواقعهم القتالية ويصدون هجمات العدو. يفعلون ذيك بطولة على علم. اليوم تحدثت مرة أخرى في الليل مع قادة جميع الاتجاهات الحالية. أنا أتوجه أيضا إلى الله يخلي الفرصة. Устат, ма, много продолжать деш хӀинца ма вац. Кел бутт бу боху шуна, цхьа Хаджан буй, Марджан буй, короче, цхьа бу, цхьа кел бутт бу шуна, поздравлениш. Статус тӀе, иштта шуна кел бутт. А, да, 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 Раджаб хир бу. Марджан мари. Новый год, иштта поздравить ца до шаьш аьлла дац, иштта с наступающим месяцем хӀун аьлла дина. ХӀун яра, хӀун элира, Раджаб элира, цхьа жабан бу и, короче. Иштта цхьа кел, оцунна царна поздравлять деш хӀинца. Типа подмена понятий очередная. Да, да, нах, и так, цуман марзбал ма бу Новый год бохуш. Там нужно подменить харамное халяльным, да. Это как кушать вегетарианское мясо, короче, да. Ибрахим, ас цхьа видео яйтина хьуна в личку. Цхьа насчёт наложниц, рабынь бохуш вур кху чохь цхьа. Насчёт этого. Вай до Абу Передж, Абу Зайдж бацара нийсочуьра. Оцу чу вег ву-кх. В личку яйтина. О, Дедар, маршалла хуьлда, Казбек, маршалла. Казбек, маршалла хуьлда, маршалла. Де маршалла хуьлда. Да, беркате шу дуьйла массарна. Амон Ра, брат, Амон Ра, Дела реза хуьлда, хьа дуьйла, Дала беркате. Воистину, ба, воистину. Иисус воскрес, аьлча, зонехь в натуре воскрес олура. Всем назло, дазде ду хӀара. Хьармат, хьан вариант ду видео гайта кху чохь? Мукъа ву йо? Кху видео пока мукъа. ХӀорш вай до нийсо яц, цу чуьра берш бу хӀорш, личку кху саунс. Цара юьйцучул бред дӀажан просто. И ролик чу кхоьссинера аса, еретик, уьш кино яц, Хьармат, хьоьга дуй, вукхайга, массайга. Чо интересный кино ю шуна, познавательный, поучительный. ХӀун кино бара, Казбек? Мича, миларча чат чу ю элира, Казбек? Еретик, еретик. Где этот фильм находится? Я в кинотеатре смотрел. Это интернет чу кари-кари кхуьссу. Маршо, маршо, посмотрю. Еретик. Ага. Салам алейкум. Ай, рвать его. Да, да, да. Визун хил, цхьа йоӀ хаза яча дарул куфра, он боч наложница лац меги ба. ТӀаккха, муха оцунах ала, йиъ зуда елехьа, йиъ зуда елехь, масалан, шен цхьа зуда хаза елехь, цунна кхин тӀе зуда яьлла йиш яц, цунна наложница вайн ма хаари, тӀам тӀехь бен хуьлуш бац, тӀам тӀехь бен лоцуш бац, йийсар бар олу цунах. Йийсар беш бац, тӀам тӀехь хий бен. ТӀа, масалан, тахана, цо, со хьуна наложница хила реза ю аьлла, иза хьайогӀахь, иза лаца йиш яц, цунна муха дича тӀам тӀехь бен. тахана вайна динехьа тӀам тӀехь лаьцнарг бен магош яц иза. Ткъа иза тахана, масалан, иза цхьана агӀор доцуш. Иза-м шегара ю тӀам тӀехь бен. Мухьаммади Марьям хӀу тӀам тӀехь лаьцна ю. Наложница эца а оьцу, йохка а юхка, хӀу юьйцийца придурок тӀам тӀехь бен лаца йиш яц. Цо шен наложница муха йийр ю цо цунах? Наложница лоцуш меттиг ца хилча тахана. Цундела иза рисковать ма де ала деза цуьнга. Да, беш тӀом бац, я лоцуш наложница яц, я цхьа хӀума яц. Цундела шен йиъ зудчуьнца царна дӀа Ӏий веза. Ца по приколу чекхбовла гӀерташ бу хӀорш. Вот хӀинца представьте. Лоцуш а ю, оьцуш а ю, юхкуш а ю, Мухьаммадан подарок. Коптский, хӀунда аьлча цхьа Египтера, цо елла Марьям бохуш, цхьа ши йиша хилла. Марьямий цуьнан цхьа йиший, если не ошибаюсь, цуьнан йиша. А вот представьте теперь, и вопрос слушаю, вац, ну, вообще, и хӀу ю вообще, хаттар делларг вообще. Что это такое? Адам ду я хӀу ю и? Вообще цхьа. Боржом, боржом, боржом. Ой, ца лаьа кхета я просто. Боржом, юкъе, боржом. Дела вазвар, оц просто цу пайда боцу хӀуманна бӀаьрг чу хьажалур дара-кх суна. Хьо хӀу ю вообще, хьо адам ду хьо, я хӀу ю хьо? До того просто со коьртачохь дац иза. ХӀу ойла еза ца хаьа суна. Каждый раз и мел хьожа а дуй. Има пайда боцу. Иза ю, и жоп луш ерш ю дац. Уьш туман жоп муха ло вообще? Да костекский сенца. Придурок шу мехцун иза. Наложницы, заложники бо, корень цхьаъ буй церан дош. Заложник дӀавала йиш йолуш ву, он может на время, цхьа хӀума чекхдаллалц, цхьа хӀума хиллалц. Цхьа время, ну, наложница временно хир ду аьлла ца хета суна. А заложникаш цхьа какое-то время, цхьа хан яьлча дӀахоьцуш хилла заложникаш. Например, их можно было и заменить, цхьа хан яьлча хуьйцуш хилла заложникаш. Цхьа равноценный заложник хуьлуш по-разному. А наложница это уже кхин хӀума ду. Иза лишение воли человека ма дуй, маьрша стагегара маршо дӀаяккхар ма дуй. Заложник цига по-разному отношение заложник. ХӀинца ас, допустим, история Ӏамош, хӀинца до Македони, Рим тӀом болчу хенахь, ну, цхьа пример яьлла йоккху, разные историяш. Короче, цига Филипп Пятый, цига цо проиграл Вторую Македонскую войну, цуьнан кӀант заложник дӀавелла Риме, ну, и цига, соответственно, царский кӀант хилийта тера, и вон Ӏаш хир вац, цуьнан ден ахча дӀахьуьйту хилла хир ю, вукхара, ну, цхьа хан яьлча цара хьаваийтина, по-разному, ах, цхьаболу заложникаш, дуккха, короче, бывало 100 заложников, 500 заложник вала везаш хилла, смотря хӀумане хьажа, ценность хьан хьажа. И заложникаш цигахь мацалла леш а хилла, им приходилось как-то зарабатывать, водуш гучувалахь вуьш, ну, разные права, какие условия, условияш хӀиттийра тера, смотря хьо, насколько хьан тиша хьал ду хьуна, соответственно, ахь дина долу зене хьажа, мел ду хьажа, иштта условияш разные хуьлуш, цхьатера хуьлуш ца. Заложник дӀавала йиш йолуш, хийца хӀума дан йиш йолуш, иштта можно как-то договориться дина, юха хьаваийта, ну, по-разному хӀумаш ду и цига, цхьа йоккха тема ю, там, дуккха тӀе тысячи примеров можно. Цхьа боьха хӀумаш вуьйр ву, нормально болчара вуьйр вац, и нохчаш тоже приходилось, нохчий заложникаш дӀабала безаш ма хилий, нохчаш луш ма хилий заложникаш доцу, гӀазкхаш тӀом болчу тоже с каждого села, массара аула требовали заложников. Не простой заложник, уггар цхьа даржехь ву бохучуниг вала везаш хилла. ХӀунда аьлча простойниг велча, хьалха болчарна, а шена дарже хьалха ваьлча, цуьниг велча, уже как-то будет отношение, договор нарушить ца дайта, хӀума. Там разные истории, шен-шен истории мои. И все они отличаются друг от друга. Каждая история не похожа на другую. Да? Иштта хӀумаш ду цигахь. По происхождению слова хьаьжначу хенахь налог, залог разный ма хуьлу по смыслу. Просто боху, куда лишение свободы человека. Сравнивать хӀума дац, и вот когда мы касаемся заложников, и с налогом, это сравнивать ду хӀума ца го суна иза. Вот. Происхождение слова, Асан, это же они произошло одно от слова налог, второе от слова залог. Так, цаьрца связанный смысл. ТӀетоха езац вукхарна. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والصلاة والسلام على винегрет Цезарь, аламне товарищи. أما بعد. Бусалба дин тӀелоцийша. Шен тӀе долуш. Иншаллах. А нийса юха ца хӀоттавелла шу, цхьа хӀума дуьйцу сан шуна цхьа хьехам дӀахазийта валла шуна, касательно нехан зударш лаьцна. Нехан шайнаш кхарна зударий ца хета. А нехан зударий буьйцуш хеза дера сан, бусалба динехь ненаш буьйцуш хаза ма хуьлий. ЛадугӀуш шайн хьал дац. Ара дуьйцуш болчеран шайн цӀахь зударий, наной, йижарий, йоӀарий, иштта болчу тера дац уьш, иштта ца олчу хуьлийла дац, шайн зударшна сий деш волу боьрша стаг ву бохучо, нехан зударий буьйцур ма бац охьахиъна. Адам доцчу яьлла. Цхьа дӀаяьлла, цхьа, вообще суна цхьа кхин адам дӀаяьлла веш хӀума дац, шаьш ладоьгӀуш хетар ду. Салам алейкум. Йиъ зуда хилла, и цхьа йоӀ хаза еча, дарул куфрехь тӀом боцуш нало. Гуши. Картин гуш дуй? Ха, гуш ду, гуш ду. БетӀе хьовсийша дика. Салам алейкум. Йиъ зуда хилла, и цхьа йоӀ хаза еча, дарул куфрехь тӀом боцуш налогица лаца мегий боху. ТӀаккха, муха оцунах ала, йиъ зуда елехьа, йиъ зуда елехь, масалан, шен цхьа зуда хазеллехь, цунна кхин тӀе зуда яьлла йиш яц, цунна наложница вайн ма хаарий, тӀам тӀехь бен хуьлуш бац, тӀам тӀехь бен лоцуш бац, йийсар бар олу цунах. Йийсар беш бац, тӀам тӀехь бен. ТӀаккха, масалан, тахана, цо, со хьуна наложница хила реза ю аьлла, иза хьайогӀахь, иза лаца йиш яц, цунна муха а дийча, тӀам тӀехь бен, тахана вайна динехьа, тӀам тӀехь лаьцнарг бен магош яц иза. ТӀаккха иза тахана, масалан, иза цхьана агӀор доцуш ду, цо шен наложница муха йийр ю цо цунах, наложница лоцу меттиг ца хилча тахана. Цундела иза рисковать ма де аьлла деза цуьнга. Да, беш тӀом бац, я лоцу наложница яц, я цхьа хӀума яц. Цундела шен йиъ зудчуьнца цхьаьна дӀа Ӏийр веза. Маршо, буквально хьол хьалха чу валле хӀинца Хьармате кхоьссинера ас, и он тоже тут его проиграл. Вот суна интересно, йийсар бар, йийсар бар. Йийсар бар боху. Йийсар бар боху. Цигахь дийца нохчийн дешнаш цигахь оьшуш дац. Ас боху, хӀун ду кхузахь, нохчийн кхетам буй, нохчийн дешнаш хӀокху боьрша а кхетош, Ӏарбой хӀуманна тӀе ма дехка. Нохчийн хӀума долуш стаг вац хӀинца и йиъ зуда, кхин наложница бохуш, цунна коьрта чохь цхьа а кхин хӀума долуш тера дац, образование, маршо, къамеле, хӀунда аьлча эцу уровне ойланаш еш волу стаг, и зударшна тӀе эццал ойланаш еш волу стаг вац, иза могуш хуьлийла дац, коьртана бац, вуьшта могуш хила там буй дегӀанца, но коьртана и могуш хир вац, цунна коьрташ хӀума доций ма хаьа, цунна нохчашца и вообще догӀу хӀума дац. Кхин хӀума ца хилчи, нормально зуда йолуш, бераш долуш волу стаг наложница а ялийна, эцу доьзалца муха Ӏа воллий цхьа наложница йолуш, тӀаккха эцу наложницехь доьзал хилла, тӀаккха хьалха и наложницехь берш полноправный хуьлуш ца хилла бераш, тӀаккха и неполноправный бераш дуьнен чу дохуш. Цунна и хӀу ойла йолуш хьалха яьлларг хӀу ойла ю церан, дегӀан там барна ойла го суна цуьнан коьртан чохь, кхин цхьа а тӀаьхьенна ойла йолуш и хьекъал долуш стаг хуьлийла дац. Хац, нохчаш вообще доху хӀума дац. И вопрос задавать эхь долуш хӀума ду-кх. Ветеран, я хьайн ваша волчу сацалур ма вара, вари, хьо вообще стаг е, сацалур ма вара, вари. Сацам хац, и сацо ма хьожур вара со, воккха валха вац, сабар де аьлла. ХӀума дац, воккха вара аьлла виччи, цунга ледарлонаш ялуьйтур ма яций, хьан воккха валахь, ваша сабар де аьлла. Ас и сел боху. Цхьа нахе алийтар, ас ца аьлла, цхьа нах буй, цхьа алиш йолчунга, айса пӀер да, цхьа алиш йолуш волу стаге алахь цунга. Цу ладугӀур долу стаг вуй, цо аса хӀун боху, аса хӀун боху, Ибрахьим, цо хьаша нохча бу бохуш, нохча мотт буьйцуш ма бу уьш. ХӀинца суьйраш дуьйцуш суна иштта а дац, или кхечу къаьмнаш дуьйцуш суна, Дела, шуна магахь, шуна гӀоза дой, вайн ца хьажа, нах хас, вай къомах ду шаьш бохуш луьйш ма буй. Вай къомах ду шаьш боху цара. Витара, сан тайпанах дукхахволу сагийгам эр ду, цхьа яза вай придурок. Вай дайша ахьа бохург къобал ца дина, я царна довза ца девзина, я цара лела ца дина. Хьо сан дайша цӀа бехъеш йо ублюдок аьлла, алиш ма ю, хьо ублюдок хиларх, сан дайшах ма ю ублюдкаш. Хьо дӀаяьлла хӀума хиларх ма ю сан дайшах ублюдок. Сан дайша къобал ца дина, сан дайша нехан зударий лаьцна ца лелла, нехан зударий ши цхьаьна зударий шин тӀе куьйгаш ца Ӏуьттина. Хьо санна ублюдкаш йойур тхан дайша тӀам тӀехь. Хьо санна вообще цара зачморить йийр яра. И къамел ма дуй хӀокхаьрга дазеш. И хьош Аллахьан тӀе я цхьана тӀе я луьйчуш, хьо къоман турпал, грабить дан, зударий бало оьхуш, и тӀе хьалуьйчуш, наложницаш эца, и хьалха иштта и Аллах тӀе хьалвечкъ шай и ярташ гӀаланаш хьалха грабить еш, цигахь зударий бераш хьалуьйчуш, уьш насиловать деш, даже кегий йоӀарий, кегий кӀентий тӀехь насиловать деш. ХӀунда аьлча вайна ца хаьа, но вайн дине хаьа цаьрга. ХӀорш дин тӀе хьалаьцча, грабить деш, и тӀом ма чӀогӀа доходный хӀума хилла, самый доходный это война. Хьан ницкъ болуш гӀала хьа а йоккхий, на три дня разграбление или цхьана я динчул, и грабить деш, и адамехь дукха ахча луш хилла, цхьа адамехь хьо масийтта бежан эццал ахча луш хилла, тӀаккха хьуна бежан лоьхуш лелачул, хьуна цхьа адам хьалаьцча, считай, ты за четыре-пять коров продавал человек. Ахь кхо-виъ стаг хьалаьцча, ты возвращался богатым человеком. Хьо хьай Арави ю цига, хьо цӀа веача, ахь кхо-виъ стаг лаьцча, уьш вахка а вехкина, хьо хьавеана хилча, хьо цига вехаш Ӏаш хилла. И царна гуш хилла, опять новые набирали шли, опять набег. И чӀогӀа доходный хӀума хилла и. И динна, и джихад за счёт грабежа дин ду, и грабёж еш яцара, у них не хватило бы ни материальных ресурсов, цхьа ресурс хӀунда аьлча, хьайн цӀенда еш волу стаг хьуна яа, мала, хьайн пайда болуш хьо ца догӀу шерашкахь арахула лелар ма вац хьо. Хьо цӀа вогӀучу хенахь вехаш вогӀуш хилла хьо, и мел йохка а йохкий, ты уже всю жизнь мог кормиться, бахам ваха хууш хилла хьо. ХӀокху нахана и хӀумаш хаа ца лаьа. Ахь пхиъ-ялх стаг цига воьхкинехь хьо вехаш стаг хилла, ты, ахь схьа-шиъ хьа а вала вай, цкъа хьан цхьа а лай хилла воцуш волу хьо дӀавоьдучу хьо къе хилла волу цигара цӀа вогӀуш, масийтта вахка а воьхкина, кхин шо хьайна ши-кхо лай хьа а вала ваша, но некъа хьавало царна, неӀ а мана хьайн ахча вовшах тухуш ма дай, ахь бохка а бухкий, воккхал вухкар ву, ахь суна некъана хьавало туьйр ду, ахча хӀара ду, важа ду бохуш, хьайн расчёт вай, и ты всю жизнь хьайн кхо-виъ лай, ваша цкъа а ца хилла волу, ахча вовшах тухий, хьо цигара эца походера цӀа вогӀуш хилла джихадера. Уьш иштта дика Ӏаш, хьо эца хӀумаш тӀехь кхио хьуна ца хаьа, хӀа? Питера, аса-м цаьрга-м аса и хӀунда лелийна, и стенна лелийна а ма ца боху, дика ду шуьга аьллий шуьга, там Дала аьлла бохуш, иштта лелош ду, дика ду, гӀоза лело дойла. Шайга леладайтахь, хӀинца а лелор долуш буй шайн ницкъ хилахь, тахана ницкъ бац, хьайта хӀума туху, кефираш буй цара туй, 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 мадда йо, елхаш лелош, бусалба нах вей, ши массанхьа а бохуш. Хезна-кх массанхьа уьш велха. Шаьш нехан керта а лелхий, хӀинца дан ма дина, кхай. Шайн цӀа Ӏад Ӏаш болу, юкъ керта дина Ӏаш болу, жуьгташ керта тухина, керта а дина, это, 300 да, цигахь цхьа ткъех салтий вина цара тӀелеттачи, зударий бераш ду цара цигахь, уьш военный частан тӀе а ца летта. Уьш до ярташ и кибуц олу цара, и кибуцаш тӀелетта бу уьш. И кибуцаш тӀелетта цига мирный нах, зударий бераш дайна цара. Ала я как куда ветеран. Хьо хьайн тайпа дукха долуш стаг ву, хьан дайша лелийний до, ну, например, гуьржий мах тӀедеташ, тен зударий дӀа а бугуш, заложница, шу цхьа нохчий дайша, суна-м ца хеза, вай къоман цхьа тайпана, вай дайша хӀума лелийна, и къобал дина, и нормально бохуш. Ас боху, сан вопрос хӀун ду? ХӀинца хьажа, вай къоман мотт буьйцуш, хӀара вай къоман юкъадахьар нормально ду аьлла, дӀабуьйлуш ма буй, шийццалц суьйлуш йий, и цӀарбаш бен хӀара дуьйцуш дацара вайга. Да, Дела, цара лелош хилла ду, дӀаяккха дӀабохуш, Ӏад ма хьийний. ХӀинца хӀара вай массахь дийца болабалар, хӀара вайн хаа ма хаьа, оцу шу кехка. И нормально хетийта вай тӀекхуьуш долу чкъуран, церан лергаш даа буьйлуш бохуш. Просто лергаш даа буьйлуш бохуш. ХӀинца вай баккхачеран поколение дӀайолуш ю, уьш вахьара бохуш, доӀанаш деш Ӏаш. Уьш чӀогӀа новкъа ма буй кхарна. Ну, ас хӀун боху хӀинца? Кхин а тайпанаш ма ду, хӀаран хӀокхунна дӀалехча 100% нохчи хир вац хӀума мухха кегийча. Нохчи хилча цуьнга дуьйцуьйтур дац. Хьан ерзал придурок. Хьо тайпан тукхамах цара хӀума лелийна дац. А да, вай царна юкъахь къобал де, лела де, вай дайша царна юкъахь ма дийцира, ма дийцира. Аса вай ма ю тахана аьлла йиш, хьан верза хьо муьлхачу тайпана, хьо тайпана ву, цу тайпаниг хьан верза шена, хӀара мудазонаш шуна мичара евлла? ХӀара балаболаш шош мича хьо шу тайпана яла хьо, аша совцо я оха со хӀун дан тойнаш, хьо кхидӀа екиташ я, хьо вай совцо йиш ма ю вай къомо. Ас боху, сан къоман, сан мотт буьйцуш, сан хьалкхуьуш болу сан доьзал ма хазийта, хӀара общественный пространство хи Ӏаш ма ю ублюдок. Это хьо цхьа хӀума юьйцуш ю бохуш, цхьа Дела тӀе ялеш. Со сайн доьзалиг и осал хӀума ду бохуш, хьо чохь хи Ӏаш ву, и дуьйцуш. ХӀара вахийна, Дела тӀе ялеш, сан дайша лелийначу сан хӀумаш юьйцуш ю хьо. Ца мега тӀом баьлча схьа дийр ду вай, тӀам тӀехь мега хӀума бохуш. Дела ца мега цхьа а тӀам тӀехь цхьанна меттехь нохчичунна. И нохчий ма вац, дӀаяьлла хӀума ма ю и къобал деш вала. Марш вай дицдалли, цхьа хӀума эр дара, ас хьалха ваккхачо хьахийра, и цхьа суьйли канал тӀе чу ваьлча, и цхьа суьйли, хӀинца хӀун болх, хӀун дара даг ца доху суна цо. И ву къамел деш. Ту шайна суьйли аудиторийн къамел деш. Цо бах. Иштта нохчий выселить бинчеран дуккха суьйли дӀабахнера бах цо, они заселили земли чеченцев. ТӀаккха цо хӀун дуьйцу, юха и нохчий хьабаьхкинчеран, цо бах, к сожалению, многие не вернулись. Вот и хӀума тоьаш ду-кх. К сожалению, многие не вернулись. Суьйли бу, юхане дӀа ца бара бах. И суьйли бисина бу, суьйли чу онда, суьйли канал аудиторийн дуьйцуш ву, нохчий канал яц цунна дуьйцуш верг. Шайн каналан, когда чеченцы вернулись, к сожалению, многие вот не вернулись в свои сёла, бах и суьйли чу. ХӀун бах кхета, и суьйли вайн бисина бу. Дуккха ярташкахь и бисина суьйли царна и нохчалла церан цӀийца дац, царна и дезийла яц, уьш ша нохчий боху хӀума, царна и дош кхераме хета, хӀунда аьлча нохчий шайн дӀанисбала буьйлалахь и суьйли, уьш бу вай динца мел йолу агӀор чу тарбала гӀерташ, уьш бу и дин дуьйцуш берш, и цунца и бен хӀокху чохь Ӏайла дац церан. А хьо корел кего бевлла, шаьш гучубойр буй хаьа, ахь шайн чохь нохчийчу Ӏаш боций хаьа царна, шайн лачкъа дӀадаха дезий хаьа, до территориальный спорш юкъа хуьтту, цхьа хуьтту, хӀунда аьлча чу баьхкинарш уьш хуьлу, вай махкахь дерш хуьлу. Цундела и нохчий тема царна чӀогӀа неприятный, цунца и дин заменить дина, дин, дин, дин бохуша, и нохчалла царна хьехо ца лаьа. ТӀаккха и гӀазкхаш Ӏедале хӀиттош берш муьлш бу? Нохчий бала болуш верг, цӀена нохчий верг цара Ӏедале цӀа хӀоттош вац. Церан хӀорачун стаг истори хууш ю, архивехь вахьийна ю, хӀокхеран дайша. И суьйли мел йолу мол хӀоттош, дарже хӀоттош, кхиниш, и суьйли бу. Цара ахь хаий хаьттича, шу суьйли ду шуна? Эй, олу цаьрга, шу нохчий дац шуна. Ахь вукхаьрга шаьш хӀун дийца деза хаьа? Аша хӀара болх бу шуна бан безаш, шу ма-дарра гучудахахь, шу дайша мотт бита хьалелина гучудахахь, шуна хӀун хир ду хаьий шуна? Аша лелийна доцу нах бойуш, мотт бетташ шу нохчий ма дац. Цаьрга иштта болх бойтуш буй, цхьамма алар хӀун до бара, хьан кхойкху бара стаг, хьан велла. Иштта хьаькамо, ну, тоже его ставят на руководящую должность. Иштта хьо дика стаг ву бах, корта бош ву бах, болх беш ву бах, вот и хӀара хьуна хӀара цхьа должность предлагать деш ду олий, хӀума ду бах. Только есть у нас одна бумага. Цуьнга йоьшуьйту бах. Эттехь хӀун ду бах, хӀокхуьнан да мотт бетташ вара, хӀара динера мел долу, там все пакости, мел йолу мерзости, кто оцунна и предки. Йоьшуьйту бах, гой хьуна, олу бах цуьнга. ХӀара папка йош ю хьуна. Дуьххьара хаза къамел дой, папка цуьнга еша а йоьшуьйтий, цуьнан дайша лелийриг. А ну, теперь иди работай, олу бах цуьнга уже. Говорит, тот знает, как надо работать. ХӀунда аьлча хӀара компрометирующий факташ хуьлу бах. Вот они так заставляли всех. И гезаре ю, и дуьйцуш берш. Нохчий цхьа хӀума дезаш боций, шаьш гучудоху цара, шайн нохчий цхьа хӀума дезаш боций. И дин, дин бохуш. Иштта цаьрца нохчалла яц цара, нохчалла езийла дац. Цаьрга и нохчалла лела а ца ло, хӀунда аьлча и не ихнее. Ахь до первый группа положительный, хӀу, первый группа цӀий долчунна ахь второй чу доьттуш, и цхьаьна дохуш ма дац ахь, мел чу диттича, и нохчалла цаьрга хьаэцалур яц, цаьрга нохчалла ца кхияло. И кхин хӀума, кхин нах бу уьш, цундела цара и динца, и нохчалла ца йийцийта гӀерташ, и Ӏедале хӀиттийнарш уьш бу, Мирза ма ву Дагестане ван, я ваш бу. Конечно, суьйли ваша хӀоттийна. Динца. Иштта вай эгӀа а деш, а нохчалла юьйцуш волу стаг дуьхьал мила волу? И нохчалла ца езарг бен хьуна волу? ХӀара ю-кх канал нохчалла юьйцуш йолу стаг. Канал нохчалла юьйцуш канал хӀара ю-кх. А бусалбалла юьйцуш мел ду-кх каналаш? Ас бах, и дуккха а ярташ, суьйли бу ала мегар долу ярташ ю-кх вай нохчаш, цӀераш йохур яц. Ну, я ма ю, уьш дӀа ма ца бахана, мел берш ма ца бахана. Уьш биса а бисина, юха цара зуда ялийна, яхийтина, но не знают, уьш шайн суьйли махка шайн гергарлонаш ело, шайн дайш берш бу, шайн гергарлонаш хеда ма ца дой. Цига техар шен лела а деш, Ӏаш ма бу уьш. Цара шаьш довза а ма довзу. Дас шен кӀант вай мичара ду ца олуш вуьтур ма вац. Вай суьйли махкара даьхкина ду ца олуш вуьтур ма хаьа, ма хаьа царна. Ну, Ӏедал царна операци, царна операци мел до, нохчий шу са догӀур дац, нохчий барт хир бац. Вот иштта ду-кх шуна. Иза вай гӀонаш хӀунда хуьлуш ду, тӀаьхьа хуьлуш вац, вай дайша ца лелина, вай тахана вай къобалдеш ду, вай дайша къобалдан йиш яц боху вай. ХӀара хӀумаш дуьйцуш вай дайша лелийтар бацара боху вай нохчий вайна ван. Вот так, тахана тхох мостагӀа хӀунда деш ду? Дайша лелийнарг вай хӀунда, и церан дайша, и шайн суьйли махкахь бара, и шайн иштта, а вай дайша лелийнарг вай лело йиш яц. А вай дайша лелийнарг и чу баьхкина болу суьйлаш лелор дац, цара лур дац, хӀунда аьлча шайн дайша и суьйли махка лелийна, вай дайша лелийнарг цара тӀелоцур ма дац. Это не ихняя история. Уьш шайн махка Ӏийна ма бу, хӀара махка церан ма бац, яъни цхьана шин поколение хьабаьхкина, цхьана шин поколение хьалха. Некоторые имам Шамил волуш хьабаьхкинаш бу, ю, Сибрехь дикаш сойццаш бу. Но хӀара, это не ихняя история, нохчийн история, церан история. Махка церан бац, дайш церан бац, цундела церан дайш суьйли махка бу, церан дайши кешнаш суьйли махка ду. Вай дайи история, али не ихняя история. Это другая группа крови, уьш цхьаьна стыковаться дийр дац, и ши цӀий цхьаьна ца догӀу. А вайна иштта вай эгӀа а деш, иштта и динца вай шок лоькхуш Ӏаш бу и нах. Велиш. Аллах хӀораммо ша тӀехь вывод ян еза, шуна гуш ду хӀара хӀума. Кхузахь цхьа а бусалба динний, цхьа а хӀумий дац, дуьйцуш хӀокхахь вай дайши цӀе бехош бу хӀара нах. Это шу, тахана суна кӀезиг бала бу, и прямо Аллахо охьавосийтина валахь, вообще барбир бу суна, и так дин хи Ӏаш. Цхьаммо суьйличо, Нохчийчохь бӀешарахь Ӏийчий, нохчий историй, нохчий предками дорожить дийр дац, цу шен предкаш бу олийла дац. Это не его предки, бӀешарахь Нохчийчу Ӏийчий. А нохчий цӀе нохчийчо, шен цӀий дуй, всё равно даёт, цӀий нохчийчо хауьйту ша, миччанхьа цхьа, и гучудолу, и ца долуш дуьсур дац. А суьйличо шен къамелашца, хӀуманца суьйли вуй хаийта, история нохчий предкаш цунна оьшуш бац вообще, там, 200, 300 шо нохчий история, цунна неинтересно она ему. Цунна нохчий предкаш ца беза, хӀумма ца деза цунна. Но цунна козырь хӀу и дин дуьйцуш Ӏайла ду цунна Нохчийчохь. И дин дуьйцуш, и царна и дин ду церан козырь, вот, и ду-кх. ТӀаккха дин дезаш болчаьрга иштта хаттар дийр ду-кх вай. Шу тайпана муьлш ду аьлла хаттар деш хӀорш ду. Шу дайша нехан зударий хьа а балош царах и наложницаш беш леллий, иштта хаттар дан дезар ду-кх вай, шу дайша хӀара къобал дина, шу дайша хӀара нехан зударшна тӀехь лелийна. Аша лелийнехь, шу шайн зударшна тӀекхийда бакъо елла ду-кх бохуш, иштта дуьхьа-дуьхьа деш деза. Суьйли, они суьйли церан и гений яц церан история, уьш лайш болуш Ӏийна бу. Это церан и цхьа жима дӀагӀоьрташ, церан хаьа, церан шайн хиллий хаьа царна. ХӀунда аьлча дукха хан яц церан хилла. Ну, 18, 19-й век шайн лайш шу ма болуш уьш хилла бу. Царна и цецваьлла хӀума дац, цара и шайн цӀийшкаринца дӀадалаза ду. Царна это для них это нормально, лай, эли бохуш. Шайн уцмийши, шайн разные хилла церан уьш. Ханаш, уцмий, кхин хӀун бара церан дуккха уьш, цӀераш дага а ца йогӀу суна, ийцо шайн эланаш буй. И нохчий хилла дац, это цхьана хенахь хиллехь вайна и дийца вай хиллера бохуш, дийца нах бац. И хиллехь вай цӀий чуьра дӀадаьлла, может, когда-то и хилла ца хилла ца, со хилла аьлла хеташ вац. Со теш ву ветеран, со даго, суна хьоьхуш дерг вообще никогда в жизни вай дайша хӀума йиш яц. Даже и даго тӀе ца лоцу, хӀунда аьлча сан цӀийно суна ца магуьйту, хӀунда аьлча сан кхетам болуш волу нохчичо и лелор доций хаьа суна. ТӀаккха сан даго и ца магуьйту, тӀаккха сан даго и ледар хӀума долу дела магуьйту, ас, тӀаккха кхечара сан дайша соьл ледар хуьлийла дац, хӀунда аьлча сайн дайшкара хьан вогӀуш ву со. Сан дас кхиийна ву суна гӀиллакх-гӀуллакх хьоьхуш. Шен леларца, цо леларца хьан вогӀуш ву, цунна муха лелла, иштта лела гӀерташ ву со. А суьйлиш шайн до дайша лелийнарг цаьргара дӀадалаза ду, и лай хӀумаш дуй, дӀадалаза ду цаьргара. Цундела и лайш царна мегаш ду, нохчичунна ца мега. ХӀокху чу боху, и шайн суьйлалла юй, хӀокху чу хьадийца хӀутту уьш. Цо шен къамелаца нохчий ботт бийца, и до цӀийца дӀадалаза долу хӀума и гучудоккху цо. Нохчалла юьйцучарна дуьхьал бовлу уьш. Нохчий юьйцучарна дуьхьал буьйлуш бу хӀара нах. Хьо мила ву хьайша, хьовсийша уьш, муьлш? Цо мотт бийцарх до кего волавелча, хӀара цхьа жима изменение хилча, гучубовр бу и архиваш, мел хӀумаш, Вай цецдуьйлур ду вай, Ӏали, хӀара нах хилла-кх вайна юккъехь боьхуш. ХӀара хӀорш Ӏедалехь, мел меттехь и дин дуьйцуш еш, и мел емаш, хӀара боьха хӀумаш хилла аьлла. Просто и де сатесча, тӀаккха кхидӀа вай цӀанлур дара, боьханиг боьха вуй, хьан хӀун паспорт, бес паспорт догӀу и. ХӀунда аьлча цӀена воцучуьра йоьлла дац, хӀума доьлла яц, но хӀара паспорт хир ду, хӀокху хӀумаш тӀехь ограниченный хир ву хьо. Хьо хьайн цӀена нохчи а волу, хьайн бала а болуш волу. Если ты хочешь какой-то важа бос болуш паспорт далха, что-то тебе надо заслужить, цхьа къахьега, цхьа хӀума дина. Цхьа хӀумаш ду, а тахана и мел йолу, и нохча воцург мел йолу вайн чу а валийна, и дарже мел йолу метте а хӀиттийна, цара нохчий байа а бойуш, хьийза а беш, нохчий Сибире, кхечанхьа дӀа а хьежош, цара хьежа а бойуш, и дӀахьежийна бо и 13 900 человек 37-й годехь, уьш нохчий вай, цхьана буса хьалахьийна дӀахьажийнарг. Царна юкъа цхьа а суьйли ма вац. И 31 август ду эцхен. За одну ночь 13 900 человек забрали. И мел верг нохчи вуй дӀахьажий, и нохчий къонахой, корта болуш нах бара баш, Абдурахман Авторхановс книгехь язйина ю. 13 900 человек за одну ночь забрали. Уьш нохчий бу, уьш суьйли бац, кхиниш бац. Ах, каждый год 1500, 2000 хьалахь вора бах эцу къоман юкъера бу. Иштта вайн юкъера цвет хьалехьош, иштта ю хӀара суьйли чу тоьттуш, кхиниш цхьа тоьттуш дуй вай, къонах нах юкъара дӀа а бохуш, хӀинца тӀем тӀехь дӀакхелхаш. Иштта хӀара уьш вайн чу тоьттуш, хӀара нохчий къам дӀадоккхуш ду хӀара. Эцу накъосто ма динца дӀадоккхуш ду хӀара къам. Цо бар динца нохчий гӀиллакх-гӀуллакх хӀара къамца. ГӀазкхий поняли ба, вуьш доцуш, динца дӀадоккхуш. Цхьа тӀом бан топ етта оьшуш яц ба, динца дӀадоккхуш. Виктор, хӀинца цхьа хаттар дайта, хӀинца хьажа, со хӀара вайн дина, хӀорш хӀун деш бу? ХӀара вай ган а гина, вай нахе, хӀокху наха вай, нах хӀумаш яцара, хӀара нах йоцу хӀумаш, вай къам хӀаллакдеш ду, хӀокху чухула вай дойуьйтуш ду вовше. Вайн юкъахь гамо, мостагӀалла латтош ю, вай дайша мел долу хӀума бехдеш бу аьлча. ХӀокхарна почему-то со АллахӀана тӀе яхьалечу, со вен а мега, сан зуда дӀа а яьккхина, насиловать де а мега, сан зударий дӀа а дигна. ХӀокху цигахь ша болу зударий ма бу буьйцуш. Нахьа личный, полный, Ӏа ша йолу сехьа боху ма дуй, зударий боху. Это. ТӀаккха, хӀинца ас со Ӏад Ӏа везаш ву-кх вуй хӀокхаьрга хьежа а везаш, Дела, машаллах, мел чӀогӀа кӀентий. Истори йоьшуш муха хилла, хӀинца, допустим, хӀинца истори йоьшуш, тахана царна никто не знал, что кхана ша лай хир вац хууш, есть свободный город. ТӀаккха цхьа мостагӀа ван а вогӀу, допустим, йоьш, цхьа греческий йоьшучерийн цхьа Фивы ю хилла-кх церан город, хӀинца а ю. Свободный город, шен цхьа Беотийский союз, главный город хилла, ну, столько раз его Александр Македонский вообще йохийна, там 30 тысяч полный жителей продал в рабство, и город дӀа а йоккхуш, стенаш йохуш, и не было фиван. Юха кхечу тӀаьхьабогӀучара, они собирали этих фиванцев из рабства, и юха и город, ас бай, тахана со маьрша стаг ву, цхьана дийнахь мостагӀчо ван а вой, соьхьа лай ву-кх. А до этого со ву, со лайш бацош, хьийза а беш ял. И цхьана дийнахь со ву-кх лай. И хьуна мичара хаьа, даиман хьо элий вош иш лайш, хьоьхь лай вайш йош ма ву кхин ницкъ сов баьлча. Хьо кийча вуй, хьо лай хила? ХӀорш кийча буй хӀорш шаьш лайш хила? Хьуна тӀехь ахь еш йолу, цхьа нахана еш йолу харцо-м хьуна цхьа кхечо хьуна тӀехь йийр ма ю цо, хьо къестор ма вац. Хьо лай хилча, муха хетар ду хьуна? Хьан зуда И бах, Витра, и бах, Витра, хьажа, и хьайн зударш, хьайн зударий магош ма ду ахь, мостагӀчун, ханцун ницкъ хьабеш, хьайчарна хӀуъу дан магош вац? Нохчийн кхетам бу хӀинца, вай буьйцуш болу нохчийн кхетамца и ца догӀу. Хьуна хьайца муха хир дара? Муха лору ахь и нахаца лоруш, нахаца дерг мегаш ду хьуна, ду? Хьайца ца мега хьуна, ца мега, нет, тӀаккха вайша цхьаьна ма ца вогӀу, хьан кхетам, ахь хьайн кхетам Делера бу, нийса бу бах, дера, Делера, и кхетам хуьлийла дац, АллахӀера хуьлийла ду, хӀунда аьлча и тӀулг бу до вахьа а биллина, цунна чохь са а дац, и тӀулгера хуьлийла ду, хӀунда аьлча цо олуш хӀума дац, и тӀулг цӀарах хьо хӀуъу дийца йиш йолуш ву, мел волу молла хӀуъу дийца и тӀулг цӀарах, хӀунда аьлча хьо Далла ламаз деш ву бах тӀулгана тӀе а вирзина, хьо югехь волу, хӀокху севере тӀе воьрзу хьо тӀулгана. ТӀулгана север юг вер, хьо муьлххачу тӀулгана тӀе вирзина ву. Ахь къамел цунца деш ву, тӀулгана тӀе, хьо я тебе поклоняюсь. Дела эццахь ма вац. Ветеран, дешал дала, тӀулгана тӀе ош берзалуш ма вац, дуьне горга ду. Хьо тӀулган тӀе муха варз, например, хьо догӀу дуьне бухахь ву, тӀулг воккха лакхахь бу. Хьо цу тӀе вообще верза цхьа шанс яц, масалш, боьрш бу бохуш, цхьа хӀумаш лелош бу. Хьан дуьне кечу букъ тӀехь дац, цхьа чӀеран букъ тӀехь. Горга ду, шу зуда верзалуш. Нийса хилчий даже, бац, нийса хилчий, хьо тӀулган тӀе вирзина ву, ахь Далла къамел ву, ахь тӀулган тӀе вирзина ма ву, любой цхьа здравомыслящий, думающий, ахь хӀун до тӀулган, дорий догуш хьан вирзина. Тхуна хьан гуш ду тӀулган тӀе вирзина ду, я тебе поклоняюсь, хьо бохуш хилча, хьо тӀулган тӀе вирзина, вахь теӀаш хилча, и Дела ма вац, тӀулг ма бу и, и тӀулг просто тоьлла. Цига хьалха дуккха кхин тӀулгаш хилла, и тӀулгаш дӀа а кхийсина, хӀара тӀулг бу шуна. ХӀунда аьлча хӀокху тӀулга йолуш шена поклоняться де аьлла. Кхеташ волу стаг и цу хӀуманна ойла йо, седьмой векехь эца хьекъалш царна и нормально хилла, цига хьо реза вац, тур тухуш хилла хьуна. Но тахана 21-й век, цивилизаци кхин ю. Эца хьекъалца Ӏаш дац адам, адам гена даьлла ойланца, кхетамца. Эца хенахь доказать ца долуш долу хӀумаш, даже хир ду аьлла ца хета хӀумаш, эца хенахь телефон, телевизор дага хилла яц, ракета, нах юкъа а яьккхина дуй. Цхьа гена даьлла доьдуш ду аьлла, хӀокхара эца седьмой векера уровень хьекъалца ваха бах, адам дахалур дац, дехийла яц, хӀунда аьлча корта бош нах ма бу институташ йиллина, научный институташ еш, миллиардами ахча а дойуш, на науку пачхьалкхаш Ӏаш ма ю. ХӀокхарна цхьа а сом дай, хӀокхара хьуьжар йоьлла да. А пачхьалкхаш научный исследование, ядерный институташ, хӀумаш дӀа а йоьллуш, Ӏаш ма ю, миллиарды тратят, миллиарды, миллиарды, сотни миллиардов на науку тратят. Цхьа Ӏарбой пачхьалкхехь цхьа а хӀумаш дан ма дац, цара хьуьжарш йоьлла да, цара Ӏовдал нах беза. Вот и ду вайн дерг, вайх Ӏовдал дан гӀерташ бу, а вайна хьехам беш ву, цхьа а молла шай, цхьа а ма яьккхина вош вац, цу ма хууш яц, но цо и беш болу хьехамо и кхобуш ву, цунна кхин хьекъал оьшуш дац. Цо и Ӏамийна долу Ӏилма ду и, Ӏарбой Ӏилма. Цо и кхобуш ву. Цунна ма кхин Ӏамо оьшуш дац. Нормально не ву. Ша ма кхин хууш ма яц и. И хьуьжар ю, царна йоьдий кхечанхьа царна доьшу цо. Цунна ничего не надо. Он в других областях дебил он, дебил. Цунна кхин ма оьшуш дац, но он себя и семью хорошо кормит. Цуьнан масийтта участок хир ю юьртахь волахь. ГӀалахь квартира хуьлу цуьнан, эцна уже цхьаъ, шиъ. Хетий? Цуьнан бераш доьшуш хир ду, хӀума хир ду. Он себя обеспечит. Цуьнан халкъ бала бац цуьнан. И халкъ бала хуьлуш хилча, и цига хир вацара, я цига хӀоттор вац. ХӀунда аьлча бала болуш валахь, цуьнан пичча буттийла хир дац. Цо дин даже ма-дарра дуьйцур дара цо. А цо ала аьлларг, хӀунда аьлча тахана хьехамаш маьждигехь духовный управление гӀалара хьабоуьйтуш бу. Хьайгара даже хьехам бойтуш бац и. И хӀун дин ду? Хьайгара хьехам байиш ю. Ахь Ӏилма Ӏама хӀунда дина хьайгара и Ӏилма дийца йиш ца хилча? Им любойчо бийр ма бу хьехам, указ гӀалара хьуна хьайоуьйтуш хилча. Нас держат в невежестве, в узде. Хьо узде, и хьо дӀахецахь, хьо паргӀатваьлла, хьо Ӏилман хӀума тӀаьхьавер ву. Держат в узде и, соответственно, в невежестве нас держат. Вайн чу са даха, хьекъале даха, вай управлять далур дац, вай маьрша долахь. Цундела шишан тӀе хаьа стаг, аша жима дош олу, хӀума олий шу, хӀара хир ду шуна аьлла. Именно и вац хаьийна, халкъана хаийта, гайта хаьийна ву и, хӀара ду шуна хир дерг аьлла. Адам кхеравеш дуй, вот и ду шуна. Эцу кӀентаца хӀума дац цунна церан. Халкъана дина хӀума ду шуна. Вай ду шуна шишан тӀе хевшинарш. Шу ахь эцу шишан тӀера хьалаоттах бохуш дуй, только шу тӀеховшор ду аьлла. Иштта дина хӀума ду шуна, вели со. Любой къоман, любой динан ас доказать до со бакъ вуй. Сан дайша нахана зенаш деш ца лела, сан дайша нехан зударий хьаверза, хьо мудак, хьо йий, хӀинца хьастагӀа суна хезна хьо, и дешнаш хьуна марха ду, ахьа наложница, дош доцуш ду. Хьажа, къонах дош доцуш болу нахана уггар мощный статус дӀахьуш ю кхо нохчий, ладогӀалаш хӀинца кху къамеле, просто ладогӀалаш. Те боьрша а боцуш болу нехан боьрша доцу дош сан къоман дан а доцуш долу, сан къоман юкъадуьллуш дохо. ХӀа? ХӀара ду, хӀара гой хьуна? Ас хӀара меркӀел хьуна ца Ӏуьттий со тӀекхаьчча, ас хьуна буьхьа дуьхьал хьуна шеташ ца еттий, те боьрша а йоцу, бида хьожа йогӀу суьйлий, Ӏарбой лай, Ӏарбой наложница хьо ю. Хетий хьо милла елахь, хьо хьенан кӀант валахь, хьо мел чӀогӀа леташ валахь, тӀоххал дӀа ву, ас хьан и нир дӀа ца оьхуьйтий, ахь и дешнаш юха ца эцахь. Хьуна моьттина дӀайуьллу хӀума шу, тхо дайша. Тхо а ю, тхо ши копеек мах бац хьуна. Оха шу санна нехан нир ца эхийтахь. Аша аьлларш ю шуна тхо дайша, шу Ӏумар боху петухо аьлларш ю шуна тхо къонахий. Хетий шу? Вай хӀинца дуьйна иштта дуьйцур ду хӀара. ХӀокхарна хала хета кхе, понимаешь ли? ХӀокхеран хьовсийша цхьа чувствош ю, халиф Путин ву кхеран. Не, чувство верующих защищает. Шу халифан шуна массарна тӀера дӀаделла кха, шу Путин боху сукан тӀера дӀаделла ас, шу тешам тӀера дӀаделла ас, шу кхетам тӀера дӀаделла ас. Хетарий, хӀинца вай иштта дуьйцур ду, шу кхеташ дац хаза аьлча. ХӀара эцу бане хьажо веза, и цхьа карамат дацара. Шайн карамат дӀадо, суно шига дӀа а гойтуш, хьовса, хьа а ло, муха ю хьо, шайн и шу нист кхерте ма йий, хӀорш нохчи болчахь йийца хӀумаш ма яц вообще, нохчи хьахочахь. ХӀокхахь со и аналоги запомнить елахь, Степан, хьажалахь. Къонах дош доцучу нахана. Ну, хӀунда къонах хилла, цхьа хӀунда турпал, хӀунда бохуш, турпал дӀаяхьана, турпал, мичахь, Ӏарбочун турпал муха олу? Турпал Ӏела. Цхьа турпал Ӏела вац. Турпал нохчи термин ю, турпал Ӏела вари. ХӀокхахь ишакки, кӀанти, обезьяни, хӀунда бохуш, шу названеш хӀокхахь хьаеш, переводича тхуна гуш, хӀу турпал аша хӀу йийцу. Шайн обезьян, шайн ворш, шайн аьмкалш хьалха тӀехьа а кхуьссуш, шайн церан и цӀераш яц церан еш. Тхо къоман уггар тоьлла йолу тхо терминаш дӀа ма кхиъал, собар де, охьадиссал хьо къоман дукъ тӀера. ДӀакхоьчча вай. Хьан дуьйла чу, всё, уже цӀа кхоьчча вай, тхо кхетта шу хӀун деш ду. КхидӀа вай и ца до. Шуна кифирш, жуьгти, хӀо дуьненна мел волу, и аша вен везаш ву бохуш волу таг вац, уьш оха шуна вицвеш ву хӀинца, шу совца ца совцахь. Оха шуна массо а кифирах, жуьгтех моз тардо хӀинца. АтӀе дӀайовле, ублюдкаш, аша йийца хуьй, нах совцабе шайн балахь, шайн тайпана тӀе, Дела возло, шу тайпана уьш бали бойр бу шуна, уьш шу тайпанах бан, ну, я сомневаюсь. Ша полный дӀаяьлла ублюдок ца хилча, ялсамане йогӀу бахьана, неӀ и хӀума шен дайшна дуьйцур дац. Шен дайша ца лелийнарг, нехан дайша цӀанбан гӀерташ. Кхетий, нехан зударий хьалецар нормально. Вай хӀун яьдин, йийсар еш, хьан ерза а е говно, бля, мичахь аьлла хьан дайша хьоьга нехан зударий хьалаьцна, дӀанисбан мега. Хьан ерза а ублюдок, хуьй цунна, цӀий а ца хаьа суна, и накъост, и Турцехь йолчу тера ду хӀара ублюдок, Ататюрко полный бусалба дин зачморить дина метте, охьахиъна, суна бусалба дин дуьйцуш ю хӀара. Хьайн мотт, хьайна дин хьакхаьчна мотт буй, гӀазкхийн маттахь дийца хьайн дин. Хетий, Ӏарбойн маттахь дийца, нохчийн маттахь ма бийца цигахь, ублюдок ты конченый. Хьо нохчийн мотт бийца хьакъ долуш яц, хьо говно. Хьо сан дайшна йоцу цӀий тиллина, хьо ялсамане ца йоьду. Ас хьо сайца жоьжахати уьгур ю, со хьан личный кочегар хир ву, говно. Ас ягор ю хьо. Хетий, со хьан личный кочегар хир ву хьуна. Хьоьца вецча а ду, Ӏа реза ву-кх со хьоьга и цӀий ца тиллийта сайн дайшна. Кхахь хьо ма-дарра долу, ублюдок, хьуна хӀинца дин иштта боху, шу дуьхьал кхетта шуьга ца бахахь, ши копейка мах ма хийла сайн, сайн хуу хир далахь, сийна цӀий сайх хьалаер ялахь, шуьга дуьхьал кхетта ца алахь. Шу аш дина хӀара шайга алийта меттиг, аш яьккхина, аш, именно аш. Шу ду тхо массо а дайши, охьадехкина низамаш хьоьжуш, уьш дохош лелаш еш. Тхуна шу гучуелла. Шу цхьа а Аллахах тешаш яц, шу цхьа а Дела, шу цхьа а святой хӀума а дац. Шу полный шайн задание тӀе хьайогӀуш гниданаш ю, конченый ублюдкаш. Шу оха совцор ю шуна, Дела возло. Вообще шеко яц цара вай тӀаьхьакхуьуш, хьалкхуьуш доьза, аш, тхо дайчи, хӀара, эта борьба будет продолжаться вечно. Это же, я тхо кхачалур ду шуна. Это же, а нохчийн къам я кхачалур ду шуна, я шу кхачалур, я оха шу доьдойур ду шуна. Ну, вай цхьа хӀума ду, вай Деле доьхуш цхьаъ ду шуна. Тхо къура хадахь а, тхо хӀун хадахь а, тхо къонахий хӀу ца хета, беркат ло олу-кх. Иш ма хада. И цара латтош ма ду, и дин къам. Царна тӀехь держаться деш ду. Уьш Дала тхуна бахка а бохкуьйту, и гай хӀо дуьненна гайта а гойтуш. Представь, шу хӀу ю совцо ца совцо, великий ядерный держава я дуьне кхоьруш йолу. Цуьнга нир дӀатохуьйтуш гайтам. Нохчийн къонахош, дайш, мехкарш, зударш, цхьа барт хила. Гириш, дагадайтий шуна? И тӀоман тӀе нашидаш ма етт, и петуш, хӀу ю ца лоькхуш еш. Би, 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 би. Ца зоьлахш ца Ӏарбой ма етт тхо тӀам тӀе. Тхо нохчийн къонахош бина тӀам тӀе, и боьрш йоцу хӀумаш ма етт шуьга а дӀабоху. Это шайнаш гайтиш, шай къонах, Ӏарбой къонах гайта тхуна. Вай хӀокху бийца баьхча, хӀокху зуда йолча, я йоӀ йолча, я таг волча, хьайн да волча буьйцу нах ма бац хӀорш. А? ХӀокхарна тӀе а тойжина, тхо дайшна лехьа ду, дӀаделла шуна тӀера, Делан дуьхьа делла шуна тӀера полностью дӀа. Сайн чуьра са хьаладалац аса, дуьйцур дацахь. Шу нах яц, шу нохчий яц. Шу нохчийн юкъахь юьту нах, я доцахь а ю бер иштта долу, шуна юкъара волуш вац, и нормально ду ала бохуш. Представь де, къанвелла, стаг-м яцара, цхьа чмо юкъа бан бохуш. Иштта долу, бер нормально цу хенахь малхо хӀун динга лорий, сих кхиорий. Представь де, дуьйцу хӀума ди. Хьайн да представить ве, хьайн деда представить ве, юьртахь 10 шо долу бер а эцна, волавелла лелаш, хӀара сан зуда ю бохуш. ХӀа? Вай хьокху меттара бара цунна зударий тӀехь а уьттуш. Цу юьртахь цу вуьтур ма вац, представь, им цу юьрто аравоккхур ву, цӀоган бийр тоьхна. Ну, ас боху, хьо кхидӀа Ӏан меттиг ма, уже юьхь Ӏаржо ма ю, йоккха, Степан. Юьхь Ӏаржо ма ю, дагадеаний хиъча, ну, ялам цуьнга йойтуш яц, аса просто представить, да, страшная картина ду, цунна дагадеаний хиъча, всё, ваьлла. Психически, вообще морально конченый ублюдок ю эр ма ду нохчашна цунах. А соьга догӀучерниг святой ву ала боху соьга хӀинца. ХӀара Ӏарбашна святой ма варий, хӀара кхара Делаца связи ма ваьллий хӀара бохуш, кхетий хьо? Вай, и шуна святой хетчий хӀумма ма ца бара, Дала, оба Дела, иштта тешам бу нехан, иштта хуьлу, Ӏад Ӏаш ма вара ша ву нохчо, ну шу тахана, гӀортача, гайнаш юьзна. Это, кефираш а деш дац шу шайн накъосталла дина. Нохчий ваьхьа сибатте цӀока ван йоккхуш ду шу, кхетий хьо? Амма неблагодарный хьакхарчий ю и нохчий. Цара хӀун хилла, церан дайша ма боху, вай дайша ма лелла дуьнен тӀехь, вай хьала иштта дӀа а боьдуш, паччахьалкхаш еш ма лелла вай дайша, ублюдкаш еш ма яра йолу. Целый государство ши паччахьалкх кхуьйхай, шуна ца гӀари, шуна хуур дац. Е шуьга ни хрена цӀа е елла яц, е аша йийр яц. Шу иза кхетам тӀехь мел ду, шу дӀакхаьчча, гасит, йойур, цундела шу йоьлхуш ю пасти. Бусалба ца беза. Хьо сена тӀехь вожа, хьайн дин деша, хьо сена тӀехь ву. Не, зуда хьайн каре суна дӀаниссе ма меги. Хьайнаг ниссор ю наха кхана Ӏуьйранна, дӀа нохчичунна ца меги. Хьайн зудчунах ца везаш верг ву, шен зуда, шен нана, шен йиша, шен йоӀ, церан сий ца деш йолу конченый ублюдок йи, церан ойла ца еш йолу, цунна нормально хӀума хир ду хӀара. ХӀунда аьлча кхана хьан мостагӀчун кара ницкъ бе, чӀагӀ уже и динчул тӀаьхьа, хьуна тӀехь полный зелёный ма ю и, да? А вайна ма хаьара, и ницкъ-м дӀабоьдуш, 3000 йолу импереш дӀа а юьйлуш, хьадогӀуш ма ду хӀара дуьне. Кхетий, ублюдок, вай дайшна хиъна и. Вай дайша ца лелийна и. А аша тахана и лелийна бохуш, цхьа дош юкъадаккха даже. Представь де, Степан, вай дайша ца лелийнарг лелийна ала боху кхара хӀинца. И муха хета хьуна? Вай мел дӀайолу хӀумаш тарелла кхарна, елли? Суна-м ца. Валлахь, аса цхьа жестокий вац, ца къизал яц, ну шуьца уже цхьа из Жовхар наден, даже злости и ненависти нет. Машу. Презрение, как дохлой скотине, ба, шуьца иш презрение юкъа са уже. Со ваьлла шуна, бехк ма билла. Спокойствие. Ага, просто хьан даим ма цхьа месячный йолуш сан ма веача. Муьлха аятехь дуьйцуш дара, шу аят Къуръан чохь ламаз дац, шу месячный, месячный Дала даза дерг маца дӀаяхийта еза, и дан ма дийцахьа тхоьга, хаза хӀума. Чохь нисча, чохь ду-кх месяц. Цу чохь вон дала хьан книга месячных, книга месячных ма ю шу, хьан дийцахьа хаза хӀума шайн. Цхьана дуркичу ма бечу мецун. Хьаза защищать деана волу хӀума дац, представь де, хьо соьга хӀун дан дуьйцу, хьо санна дӀаяьлла хӀума яц, иза йибан хуьттарий месячный тӀе. ДӀаяьлла, да. Кио, са гатделла со. Со дукха некъа чу ваза хӀума, ма бечу, боьршум хаза дукха навейца, боьршум иштта бакъдерг дӀа о. А, Хьасан пидорас, а, чаеш. Ма хаза бохуш бусурни, мотт, машалла. Аллаха, представь де, ма йоккха говно йо, сенца летта ялсмани гедели кхо суна цхьа дош ваьлла аша. Шу вообще дешаш дуьйцу Аллаха, цхьаъ вешаш шу. Хьокхуш ва вуьйш, та Аллаха, цхьа вийцам вуйцар, хьо вешаш. Да, Юлия, Шарманк. Аллаха, хьо санна йолу гнида, багара боя дош даьккхина, 70 лет мел дукха некъ бан, гӀаш йоьдуш йо, придурок, хьайта хьажа малх бу. 70 лет. Малхи дац, малхи дац, ублюдок, малхи дац. 70 лет соьга просто схьабуьйа дош ала. Ма чӀогӀа, короче, кӀант ву, со вуй тӀаккха. Просто Аллахана дуьхьал ваьккхина-кх со. Вообще вешаш вац хьо Аллаха. ДӀавахарий, тхан Ӏийр вац ша. Ӏийр вац, бусалба дин ца деза. Египтера, цхьана ден бусалба. Я и къобал деш ма яц, стаг буйда. Евро-доллар защитник. ХӀара сайна гу, ас хӀокхунна дан дезарг дийр ду. Ас хӀун боху, 70 леттан суна цхьа Ӏоттар, представьте, суна Ӏоттар цхьа нах, вайн цхьа жа, хӀокхо иза, вай хӀокху чохь мел верг хойшина нах ду цхьа нах чохь цхьа серьёзно хӀума дуьйцуш. Представьте, куьйсега, дӀаяла хьо хӀун яьдинарг боху. Представь, картина представь дойуш. А? Куьй хьо цул тӀаьхьа кхин иза мотт царна хьо цхьана дега вист ца хилийта, сайн тӀелацар-кх ас. Хьан багахь и боьрш боцу мотт кхин ца хилийта. Вай кхоьллина Делора бара ас хьуна хьан боккхур. Теша, хьуна хаа ма хаьа, ас хьайна нира оьхуьйтур, Ӏад тӀе дӀаяла. Ялсаманин гена ма яла, АллахӀах вешаш вац хьо, придурок. Хьан АллахӀ ву аьлла вега, дебил. Ахьа сквернословить дой, одно слово. Ты, мудозвон, должен ползти 70 лет до рая, придурок. 70 шарахь малхе доцуш, дӀаоьхуш йо, хьайта хьажа малх бу, хьацарш, цхьа бӀаьргаш чу ду вилхина цӀийш, хиш, хьо придурок, хьуна маста ю хьан текха. Суна-м ахь суна юьхь-дуьхьал эр даларан, даккхана цхьа Ӏотталур дара суна, ахь суна юьхь-дуьхьал хьайн дахарехь эр дац. Я ахь цхьаьнгге аьлла а дац, кхетий хьо? Хьан наха дӀабошур бу. Малыш, ца кхетам со, 70 лет и дакъи 40 лет кидак хул цигахь. Дикназ а цхьаъ, хӀинца АллахӀ вац хьо хӀара. Ты типа, короче, кхарна тӀехӀотта везаш, хӀорш цунна тӀехӀитта безаш, цхьа вовше декхар ма бу уьш. И цо хӀара гнида яц, хӀокхо багара буьйха дош доккху, еша ца, и бош хила яц. 70 летан ялсаманин гена йохуш йора ублюдкаш. Ну, кхе пайхамаран ден тӀен дийцарна дуьйцуш хаза дац, хьалаца шайн ден хӀун яьдинг бохуш. Пайхамаран мега дийца. ХӀо ублюдкашна ца мел уьш лайш ма йий, хьалар дӀахӀоккхуш йолу. Ну, ела езачохь чухохкуш ублюдкаш йоруш. Кхарна ца магийна дийца. А пайхамаран мега мохь тухуш урами дӀахӀотта. Йой, шайн дайш чӀогӀа хеташ берш, шайн дайш, са дайшал гӀоле, кхечун дайшал гӀоле хеташ балахь. И алалаш цуьнга аьлла, кхе пайхамаран ала мега цӀе йоккхуш. ХӀорш лайш йо кхарна ца мега, что позволено Юпитеру, не позволено быку. Ай, цхьа дош яхаш дуй, 70 лет. Ай, штук 100. Одно грязное слово. 70 лет от рая отдаляешься, а ты туда ползёшь. Тхов тӀе хьаьжча малх бу ахь мозгаш кхехкош. Кхетий хьо, ахь балийна бу тӀе озийна. Иштта и вогӀу цигахь 50 тысяч ду, цхьа хӀун тысяч лет очередехь лаьтташ, самый честный суд в мире. Самый гуманный, честный суд в мире бара цо тӀаьхьа, и ю дӀайоьдуш. Хьуна предопределение. Хьо хьайн ден хӀун аьдина чохь волчун дуьйна, хьо жоьжахати ур, ялсамани ур, хьуна язза йина. ХӀо дола. Предопределение. Юха и дуьнен тӀехь и дан а дина, хьан веана хӀокху хьакхаьчча гӀорта тхов кхехкош. Хьайта малх бан мел къиза дела вуй, просто мел жестоко вуй. Хьажа ша цхьана дага ара дан деза на, аьлла яздина дӀа охьа диллини, перо высохло. Всё, предопределение, у тебя там никакого выбора нет. Ни шаг влево, ни шаг вправо. А Дала хьуна чу диллина заложенный программа чекхъяккха вуьйш ма ву, а миссия и ю. Твоя миссия пройти до конца по этой миссии. Представь, яздинарг ахь, юха хийца муха вуьйцу ахь? Какой там выбор? Юха самый честный суд в мире юха йоьдуш, представь, гӀорта, тхов тӀе, хьайта малх охьа а озийна. Кхехкаш мозгаш. Дукха билхана, представь, хиш кхачар, уже бӀаьрчу цӀийш охьа оьхуш. Юьйцуш хезна хьуна и движение. Ва им до, яр Стивен мила вара цхьа ужас йохуш, цхьа страшный. Спилберг вара я. А, вацар, Хичкок вара. Цхьа уггар чӀогӀа ужас йохуш вац, хӀокхерара хӀума ца дезаш ца хаьа те цунна. Да, мел страшный ужас яккхалур яра, хаьа сан. ХӀокху чу хьаьжча. Маршо, ас цхьа хӀуманна тидам бина. Хьажал, вай хӀокху чохь Ӏаш хенахь, вай вовшех дистхуьлуш, ца хууш дерг хаийтуш вайн, примерно, дац, развиваться деш бу. Хьан чу а волий, ва духи, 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 юха, дин таьӀан, ю хьан чу а эккхи, цхьа Ӏовдал хӀума дуй, иза а олий, дуьхьал вистхилча, сан оскорбление шаьш еш, хьо дуьхьал вистхилла волавелча, сан нормально. Ша угол загонять веш хенахь, дена тулкхара, хӀуъа олхара, боьха дешнаш, оьрсийн маттахь, нохчийн маттахь. А вай цӀа цхьанний дена бечи, и хӀума ца хаза суна кху чохь. Максимум, дӀаяла газа олу, дӀаяла мунда олу, вало дӀагӀо петух, Ну, короче, я сейчас просто скажу. Мунда — это чучело. Козёл — это животное, которое упёртое, понимаешь? А петух — это птица. ХӀорш мундаш тукаш ю, мундаш тук олу кхара. ХӀара лайш яц, шен тӀе импери кӀела юш, мундаш тук олу, соловой олу дайш кхара. Мундаш тук ю кхара, позывной. Ответственную цену имеет бар, Джамал Басиш. Суна хьайоуьйтуш йолу. Хьо старый, хӀинца цо аьлларг дарий хьуна? И дош ду, хьайоуьйтуш ю суна. Навал суна ца дуьйцуш хӀума дац кхузахь. Блокать, эти дешевые угрозы, дукха хезира вайн. Ну, просто куьг, ай волу Европе, я йиш яла бадеш, шу йиш йинца, шу гниднаш. Уже не ездок, по-моему. Канал закрыт ваш, ездоковый. Ну, хьо я Европе чайта, вай хьовса до, вай прямой эфире, но кхана хозитар ду, а я ду, а нахе къамел муха до. Таггам, я таро, зуд, я цхьа адам, цхьа мисни вега человеческий, цхьа качество, принципш. А любой европейский пачхьалкх. Связи вала, ша, ца ба, связи волуш ма вац, аларс. Не, связи волуш гезри. Чохь ам чӀогӀа майркӀенти дара шу. Ну, просто шайн хӀуманна тӀехь ма онда хилийша, бусалба ма йо, и дӀаяхана йолчуьра аьлла яьлла. Представь, де Аллахах вешаш вац. Соьга Къуръан алийта гӀерташ бу, шаьш Аллахах вообще бешаш бац, цо аьлла цхьана аятах, цунна цхьана дашанца Аллахо аьлла, хьан Дала хьоьга аьлла, охьа, шу тептар мичахь ду бо, тхо тептар тхуна оьшуш дац, тхо дайша, иштта гӀуллакх долуш доцуш, налево, направо дешнаш кхуьйсуш ца хилла, тем более оьгӀаз дешнаш. Ну, шу, аша вынудить там, вот, хӀунда психика гал ма яьккхина шу массеран. Нах бохучарна хаьара суна, вай кху дийца деза, вай кху дийца деза. Эти уккал шу ма яц, зуда санна угӀур ма йора. Зуда и санна ваьлла хир яра кхо суна. Кю. Эла да ваьлла хир. Со къиза вац, но хьоьцун хир вара со къиза, хьо дӀаяьлла хӀума ма йо. Хьо вешаш вац со адамах. Это адаме бакъдерг дац, и тӀе ца лаца. Просто хуу да, буе хӀумаш дуьйцу, хьайн дин тӀе ца лоцу. Хьайн дин дац, защита типа. Дела Дала, ас чӀагӀо йо шуна, и вообще и дин лелош вац шуна, и вуй, и кю. Вообще. Ну, до ву, до официально гиний шуна цхьа, цхьа гӀона дика дина цхьа ламаз деш, ва, ма дика, ва, ламаз, марха ду бохуш. И публично, и хӀума юкъа, уьш цу, и дин вообще шаьш лелош яц шуна, хӀара санна гинийдинарш. Вообще, уьш суна йовза ма йовзий. Ибрахим, а как можно найти на остров? Я не умею. Иштта хӀинца вай къамел деш лаьтташ, а иштта наверху тексты я только успевал читать. До лаха яздина, а шу маршо ешаг петух ву боху цо, бу маршо еш болу нохчо петухи шу, шу проституткаш яц, а нохчех лай яц, шу къонахий ду, мегар ду. Чай молуш Ӏийр дуй шу? Нах яц ши. Нах. Тоьша боша, олу бо, Европе вохуш вай. Дуэль йо я? Хьуна лууш долу герзаш тӀе чучча туху вай. Ну, ас просто хьо доцахь гиний хьуна, шен ницкъ болчеран, иштта суна хьоьгахь хуьлийла лаьа соьгахь. Хьо хӀун ю хьажа лаьа соьгахь хӀун ду. Любой хьуна деза герзаш тӀе чучча туху вай. Тарш или. Я до самурайский, диканаг меч, а, самурайский. Я вай нохчий, 120 тысяч хилийтиш. Ну, просто голыми руками, ублюдок. Хазамар дара, къамхар гозин хьайо. И хилчи а, Ну да, хьуна луъург тахана хьожа тера дуьйцу дукха. Тахана Чеченская Республика, площадь 17 Валлахи, хьай дахара нохчи таган дуьхьал цу хенахь даже. Асан дош ма. Хьо цигахь лечаш йиш ю, хьо петух. Со нохчичун дуьхьал цӀа ца ваьлла. ДӀа ма яйша, ублюдок, я еккхитиш, я бусулба ма йи. Со нохчичун дуьхьал цӀа ца ваьлла. Зачем его слушать? Сагатта лелаш ма вуй, са бӀарзделла цунна. Надо начальство ю уккалчу хӀума ечу. Результат яц еш, цхьа а кхералуш вац, соцуш вац, совца дагахь бац. Это Дала мукъалахь, вайн чохь са мел ду. Шу нах йоцу шийк ю, Дела дуьхьа оха дуьнен тӀехь шуна ловчкъа метта куьтар ма яц, Дала мукъалахь. Сан жимма собаре хила, ахьа до личку суна нанна диттинарг дуй, ас иза дагадоуьйтур ду хьуна. Хьан нана хьехор яц ас, хьо петух, и хьо гнида цхьаъ хир ю моч хьан нанас. Буйсан йиш йоцуш техка ма йина, цунна хӀун бехк бу хьо ублюдок хилар. Это ненан бехк бац. Нехан нана хьахош верг вац куьйга, Делан дахар яц цунах, цкъа таг. Это вообще шен дахарехь таг, хӀунда аьлча хьо хьайн ненан сий деш вац. Ахь суна хьайн нанна хӀун у аьлла пурба делла. И любой олучо луш ду. Цундела шен ненах ца везаш верг суна вообще адам ца хета суна. Любой хӀума хьайна хьадан бакъо елла-кх, полный зелёный. Просто завалить ян йиш ю-кх со любой меттехь суна тӀекхаьчча, представь, де гнида. Ну, ас бохург, иза всё равно вай дайша хӀума дика ду, и цара хӀун деш, дӀакъажалур шу, цхьа а удовольствие ма яц и. Хьоьга хӀун дан лаьа хьожуш, хьо хӀун ю а гойтуш, доказать деш, хьо хӀума йоцу, иштта дӀакъажош, хаза хир дара. Сайна мел чевнаш хир елахь, иштта лаарх суна. Хьуна шанс а луш. Хьо петух яц, хьо цхьа жимма хьайгахь долларг хьажа жизни ца Ӏазма он. Волу, иштта предсмертный агония яц цигахь максимально, цхьа хӀумаш лата ма лети, инстинкт самосохранения, хӀумаш яц. Хьан иш вообще, ас иш, хьан цаьрга массаьрга нир дӀатухуьйтуш, хьуна хьайна доказать деш. Гой хьуна куьйга, хьуна оьшуш базар яцара хьуна, нирий, хьан нира йоккхуш, хьо дӀакъажор вара-кх ас, хьайн гуреш болччу дӀахьажор вара-кх ас. С большим удовольствием. Иштта дӀаяьлла хӀума ю хьо куьйга. Это, цундела ас хьан пусар хьан ца бо, ахь суна вийцаш хилла, буьйха хӀумаш вообще чёрт ма яц. Нохчичун дуьхьа, нохчичун со цкъа дуьхьал вер вац, я ваьлла вац, я вера, со улле хӀуттур ву нохчичун. Любой нохчичун накъост ву-кх со дешахь тахана а волу, и нийса хилчахьана, и бакъдолчун тӀехь хилчахьана. Вац, по беспределу, короче, суна иштта гой, иштта точно нийса хила веза, просто шен хӀуманна тӀехь нийса хилчахьана вай долуш ду. Ну, хьо санна ублюдок ма яц, не то, что уллехь гойту ца Ӏаз, просто хьо ца Ӏаз сайн уллехь гина ца хуьлург, дукха хӀума дӀалур ду-кх ас, например. А хьо цхьа нахана улле хуьттуш, хьо цхьаъ ю бохуш лелаш ма йий хьо. А цу нахана просто представь де, цхьа обычный, нормальный кӀентий бац, хьо хӀун ю ца хууш лелаш болу. Хьо царна уллехь лела цхьа сурт хӀума хӀун кхин хаьа хьуна ас хӀун боху. Юха кхунна кхана Ӏуьйра хьо ма ерба, ахь нохчийн къоман дина питанаш, зуламаш, меттанаш дуй аша детташ долу дела. Шайн хьакъ безаш, охьабилла безаш. Шу юха кхана Ӏуьйранна нохчийн берашна уллехь хилар бахьана долуш, и вообще ни при чём волу кӀант, подозрение ма хуьлий те аша, хӀара хӀокху говно царна хӀара а вара волу. Иштта хӀумаш ю-кх шу. Воняет, от вас воняет страшно. ЖовхӀаран да, на вас даже нету даже злости, озлобленности. Брезгливость ю-кх, как дохлой скотине. Представь де, АллахӀа бераш бац шаьш, муха хеташ. Хьо вер цхьаъ ваша ца веза ша тӀаьхьа волу хӀуманах. Представь де, шо хар вайга хӀун боху. Къур далийта гӀерташ бу-кх вайга. Хьо хар хаза хьадеана бохуш долу дин ду, аша представь де, шаьш нуьцкъа а болуш, шаьш тарраш долуш, шайн стопроцентно шайн баьхкачу хар вайх къинхетам бийр бу бац, вай дайша, наноша бина ца бина. Буй хьакхарчий яьккхина, Ӏарбой хьакхаьчча, хӀара хаза хӀума дохьуш. Охьа а хойшина, представь де, хьажал, хӀара шу дине, шу Ӏадатехь, представь де, вай дайшна объяснять деш, бух баьхка а баьхкина, полностью тӀелата баьхкина болу нах бац, охьа а хойшина вай дайшка, хьажал, хӀара шу Ӏадат дуй, хӀара лело мегар ду шуна? Ца лелийча къа дац шуна, лелийча дика ду шуна бохуш. Нежно вай дайшка дин хьакховдош, представь де, карти. Вайн юкъахь йолу ублюдкаш хӀара дуьйцуш долу. Уьш представить бой, шайн ницкъ буй хууш хьабаьхкича цара хӀара хаза хьадуьйцуш. Просто картина хӀоттадайша, мел йоккха приход ду. Ю, оха, и хьан суьйли дай буй до Ӏарбошан, кӀелбишан хӀу болу тхуна чу, оха хьан суьйли дайшка нир яхьийтина Дербентехь, цига, ица зиярте вуй до цига, асхьабаш ма бо, ица лаьтта те яьна цхьа 40 штук. Представь де, мощный кӀентий хилла тхан дай. Нир дӀаеттитан къовший. Просто нир яц. Дала де, цигахь хилла валарс, цу биттехь велла валарс, хьо санна йолу гниданаш яц, нохчийн мотт буьйцуш, иштта ца хаза цигахь велла хуьлуьйтур вара со. Бархаза лийр вара цара, хьо гнида, иштта нохчийн мотт буьйцуш, гниданаш вайн юкъахь ца го. Ирс долуш нах бу бан. ЛоьгӀарг церан дог дайтарг хӀун ду хаьий? ХӀара ублюдкаш, хӀокхарна шаьш бойзар бац ма моьтту кхарна. Хьо мудазон через 10 лет тхаьш везар ма ю, хьан те аз дац. Вообще цӀа багара бакъдерг долуш доцуш, боьрша, те, цхьа принцип. Хьан просто Ӏуьйга хьаелла ша довзар ма ду суна. Аз лоьхург и ду хьуна кхаьрца, уггар чӀогӀа дог гӀертарг. Заметить диний ахь? Да, да. Ликш, Орш до, окей, дебилаш ма и дуккхеш тӀаккха. ХӀара до, Ӏуьйга екош ерг яц до, тумсо санна чехка екош ерг. ГӀазкхи маттахь шеца до, шеца юкъахула юьйлалла яьлла, шастат дина кхета, хьадала едала ма яра. Канцеляри чухула едда лелийтина. Шарбелла мечиг мотт. И хӀума ша раз, раз пробежаться дина цара цӀа бала болуш хилла вац. Вообще. Это вообще цӀа шен дахар. Я кхин чохь вац цхьа дин лелош. Ну, нохчашна дин защищать деш, дин дуьйцуш бохуш. Окхера уггар пакетаг. И ду лоьхург суна чӀогӀа дика хета хьан качество. И вуй вац, сомнение ца хуьлу, и ву, со хьажа ма хьожу йоху. Хьо тӀехь кхиъна суна дагадо просто, шу луьйш хилча, Ӏатта Ӏа со. ХӀинца хьастагӀа чу еана, ублюдок яц до, Турци хиъна. ХӀун аьлла, суннизм бен яц, Нохчийчохь цунна дӀаяхана со. Со дин ма дара, ца леладойту соьга аьлла, Турци охьахиъна президент Ататюрк, полный бусалба дин дӀабаьхьаш метте вахана, бусалба дин лела охьа муха ву. Ну, не суть, и со чу ваьлча, ас боху, шу и вовза а вуйш, хӀинца-м цхьа дика, и хаза ма хезна, суна сразу вовзи, и вуй. Суна и шуна мила ву хаа мотт шу лист, да, юкъа ма ца лелха йо цхьа ясар чу ваьлча. Со шу 100% и мила ву хууш, цуьнга луьйш ду мотт шуна. Суна и хаьа мила ву, да, шуна и хаьа мотт суна. Кхо конце, короче. Мила вара хӀу, ас элира, Турцина гори муха мила вара. Суна шуна хаьа ма мотт, суна Ибрахим просто хочешь и алит бохуш ду мотт суна, хаьа нах бац ладугӀуш бара, хӀу ю хаа ма деза, шнир. ХӀара бусалба нах ю шаьш бохуш, цхьа аят, цхьа хьадис, вообще цхьа хӀума дӀахьокхуш ма бац йо, шайн мара дӀа а оьцуш ду, хӀокху хьавелла, ублюдок, хӀара хӀун ду аьлча, гой хьуна. Сан хӀун яа динниг ди, бохуш, сан туьйранаш ца дуьйцу кхара. Эла, шу чӀогӀа ледара положение. Маршо. Маршо. Абу Къудам вара иза? ХӀун деш верг ву те, суна, вай цӀераш, цӀе, боьрша йолу цӀераш дага ца яра суна. ХӀун деш верг ву аьлча, дагадогӀу суна. Цхьа Абу Къудама, цхьа молодой аз долуш ву-кх, цхьа варан ду, цхьа. На канал название хир ю цуьнан. Цхьа йоккха бат йолуш, и типично эмкал ю-кх, эмкал санна, хьаеана бат йолуш, и Турцера, иза яц ублюдок. Представь, де ца появал, то Асвечо ши бат ца лойт, валанчи не сан бат. Ну, вуьйцу бакъала, канал название ю цуьнан. Ца де лоьхург, чохь мел дуьйцург ладогӀа деза, боккха бала бу цаьргахь буй. Совместно с Seven Ideas и Бала хилла цхьа. Pictures, Bloodstone Де вай голаш гӀенах хезар дон царна. Мартина Гиги. Шай униженный, всю же вечность униженном состоянии дӀабоху безаш ма буй шо дуьнен тӀе, бакъдерг ала йиш йоцуш иштта. Цхьанна велхаш, вукхунна велхаш, иццахь хӀума хийцаделла санна, йойда лелаш, кхетий хьо. Ши йойда дӀайогӀанчохь иза шайн цӀуьллиг гича. Представь, вечно униженное состояние. И хӀара шадерг кхана хилларг хӀун ду хаьий хьуна? Вай кхоьллина Дела вара ду, вай дайша хьегна къай, вай дайша хьегна балий, вай дайша хӀара нийданаш яц. ХӀорш миччанхьа корта хьалаайина дӀалела кхана некъ баккхий, шайн охьадехкина синош шайна и боьха хӀума дац, хӀинца хӀокхара дуьйцуш дерг. Нядинг вай, вай дош хилла, нядинг олуш хӀума наложница бохуш, и вайна юкъана. И хӀума вайх хьакха гӀертар, вай дайши бахьанехь Дала кхарна деш кхел ю, со стопроцентно уверен ву цунах. ХӀунда аьлча юха ма доьрзу, юха ца дерза йиш ма яц, иштта дера ма ву вай къобалвеш. Хьуна дина зе-зулам юха ма дерза, ма хьан бӀаьрг, хӀинца хьажа, вай массеран бӀаьргашна ган а гуш, вай лергашна хаза а хезаш, полный нереальный положение ю кхин. На всех фронтах. Кхарна мотт а мотт шайн карахь, цхьа хьуна паха карахь герз ду, кхин рицкъ ду. Ну, хьуна хаа ма хаьа, лоьхург цунах хӀун хуьлу цхьа резко. Вайна уже массаза гина вайна ара, переворот шара, хӀумаш массаза хьажа йиш ю вай. Новейшая история кхарна хӀу хуьлу, хӀорш хӀокхара хӀу леладо, хӀорш шайн болчара хьа а лоьцуш, отстреливать вай. Ара вацара Милошевич варий? Мила вара иццара балканский странашкахь, тиран мила вара тӀаьхьара йоккха Европехь хилла волу? Милошевич, Милошевич. Милошевич, вара Милошевич. Шен зудчун цаьрга стенке гӀоттийна. Ӏуьргаш ма дахара, представь. А Чаушеску, Румыня, Румыня. Чаушеску, Чаушеску, вот, то шен зудчун царна прям пена улле дӀа, да-да, кхета. Иштта отстреливать я бакъо ма елла гӀар, нохчийн къоман шаьш. Представь, дуьнено хӀума эр ма дац кхарна дичи. Прикинуть, да иш? Дуьне вообще глаза закроет на это. ХӀунда аьлча хӀорш конченый ма ю. ХӀорш дӀаяххала, хӀорш мичча къам юкъайохчий, иштта питанаш деш дӀалеларий ма хаьа дуьне. Шен къоман иццал зуламе волу. Так представь, да, нехан къоман. Кхунах хӀун ожидать дан деза? Прекрасно хаьа ма, нах Ӏовдал ма бац. Это уже конченое, просто двуногое существо. Прикинуть, да, полностью конченое. Ничего морального, святого принципа, цхьанна полный бесхребетный. Без морали, чести, цхьа хӀума яц кхин. А это мир уже знает, шен къоман иццал зулам деш йолу хӀума, лучше пускай сами его зачморят там, не знаю, закопают. Меньше одного ублюдка на земле. Ца дина элари, Чаушеску цунна зуда дӀакъажийта на камеру. Цхьаммо элари европейский пачхьалкхаш юкъа йо. Цхьа возмущенеш, цхьа гири шуна, хезари шуна. Озабоченность. Евро-долларан ца векуш шуьнца? Ну, аш дигахь ру ламаз до, 100%. На чӀогӀа ламаз деш хир бу, ну, вуй. Представь, дос, евро-долларс, бусалба дин лелош. Хьан хӀунда ца латийра знание? Латийра ма да, екит нахана, шуй хаар бан, хӀума хуьлу вайн цара деш зе дац шайний бан. Церан Ӏуьрг хьалатта шайн зе дара. Вайн цигахь хуьлуш хӀума дац. Перешёл письмо, пишет там. Шайн мыслях йолу ялсамане яц, от него на 70 лет отделяться дийду, отдаляться дийду бо, а как минимум. Со вообще ибн Иблис Даджалов мощный кӀант хета суна. Ас Аллахьан генаваьккхи 70 лет. Просто, запросто. Прикинь, да? Иццал ницкъ бу-кх со, Даджал, Иблис, юрунда ю-кх. Аллахьах вешаш вац-кх са бахьана. Ца де оцу иштта, хьайн хӀума къобалдеш, цунах теша, деша, бакъала хилча, хьайн в любом случае, цхьа хӀума мел чӀогӀа и ала ахь ца олуш, соцур ву-кх хьо, цхьа хьан святой хӀума хила ма деза, святой ду боху-кх шайн. Это хӀу дина, а веза-кх хьо, ты должен сдерживать себя. ХӀунда аьлча термер хӀума дац, 70 лет теха везар, коьрта тӀебале мал боху, чопаш йош. Вообще беш бац, шайн йижа наказание, я цу Аллахах аьлча, представь, вообще, ас соьга хӀун боху хьара? Хьо типа и къобалдеш вац, и хьо, и хьуна иштта гӀо хӀунда го, я со ве веза боху хьара, со, но со дӀаяьлла хӀума ю боху хьара, представь, ублюдкаш. ДӀаделла шуна, ди, вообще полностью дӀаделла шуна. Шу тешам, кхетам, шу ни хрена я ма яц, шу цхьа святой хӀума. Шу йисан остаткаш тӀера дӀаделла кхас, представь, да. Атта хуьлуш ала, просто хьо дуьнен тӀехь кхин цхьа а декхар ца хуьлу хьуна, просто хьайн дайша хӀуманна тӀехӀоьттича ваьлла хилла хьо. Хьо ша долу дуьне далош хьуна дуьхьал веанарг дан хӀума дац хьо, цунна дӀа а ве а лур ву хьо, лаа а лур ву хьо, ну, хьайн хӀуманна тӀехӀоьттича хьо нийса хуьлу хьо. Дела воккхура хуьлу. Хьайн хӀуманна тӀехь соцу йо. Цхьана дехьа вега хӀума ала йиш ца хуьлу, ну, аьлча уже хьо полный зелёный ю-кх, кхин сов бала хьайниг охьатаӀо хьажа, хьайчунна тӀе дӀавахана-кх, хьайн дайшна прямой дӀа тӀе вуьйту-кх. Уьш мича бода. Ома, куьг а Дела, суна хаьа, жоп лур дуй, Дала мукъ. Маршалла ду шуьга, НТ. Марша могуш ву. Селхана, жоп дала лууш вара со, делахь, мело сиха кӀентий бара кхузахь, делахь, хӀинца юха суна юкъа ца лехийта, сиха, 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 сайн ма гӀо, сиха жоп лун, сатуьйсучунна тера ву. Ва, вегахь нохчалла ду аьлла, иштта дог теш ду я, со нис дон. Цундела кху чохь иштта ладугӀуш, къайлах-къулах цац вай нохчий ваха ца хила еза цац, ладугӀуш ца ло цац хӀумаш ю, цундела хӀинца мел делла долу хаттаршна, зуда йийча, зуда юха еррий, зудчунна тӀекхийттарий, марехь болу зударий магабарий, дӀаса изий, важий, хьажал, сан жоп муха ду. Иза ас мухху хьайга жоп делчий, Нохчийчунна хӀун мегаш ду, хӀун мегаш дац, хьуна хаьа, суна хаьа, вай шиммо хӀинца кху чохь иштта, явно иштта, суна бакъдолуш, со вевзаш, ца вевзаш, муха ду, цхьанах ийзалуш, къехкаш, кхераш вац, но делахь, вай шиннина цхьатера, муха ду, цхьа хьан-хьайн кхетам бу, хьан-хьайн ойланаш ю, но со, разумеется, абсолютно нехан зударий, нехан зударий магош. Со дайши кхетам бу. А? Со дайши кхетам, со кхетам ма бу. Да, да, иза со дайши бу, иза хьан дайши болу кхетам бу, со дайши бу. Хьо до нехан дайши. Хьажал, хьан дех дийца дезар, хьан хӀун ду хаьий? Хьо хьайна, помимо хьайчара, царна цхьа кхин дайш бу а ду, цхьа святой. Хьо царна тӀе товжа веза, цундела хьуна хала ду, ас хӀума хала дац. Со кхин цхьанний дайш, со кхин цхьанний зудашна тӀекхийдарий, иза ас къобал ца до хьуна, абсолютно. Абсолютно къобал ас ца до хьуна. Аятан, Аллахьан, шариатан дуьхьал вогӀу вуй. ТӀаккха и дин хьокъехь и хӀумаш, и хаттарш уже ма дара, ма дахьара ас вега аьлла. Дехар дийра ас маситтаза, юха ба ас, зудашна тӀекхийдарий, нохчий шайн вари дайш дуьйна, нохчий ца лелийна дуй, ас ца лело дона, Дала мукъ лахь. ХӀара бусалба ваша ма ву, нохчи ву, хьажал, ахьа и къобал ца до, нис ца до, Дала сий дойла, Дала ханнех йойла, Дала кхетам нисбойла, собар де. ХӀокху накъост ду, просто дика бохучуьнга ладугӀу, хӀокхо хӀун боху, сразу олу, цигахь цунах ца кхета, хӀокхо хӀун боху, хаьий? Ас хӀун боху вега? Хьайн лахахь, хьайга цхьа баккхийнарш, вай биснарш, хьайн лаахь, интернет чохь кегадай, хьажа хьайн луучуьнга хатта. Наложница. Дош дац, вообще дош хила ма деза, хьан къоман юкъахь дезий, вай дайша хӀума лелийна хилча. Деза. Наложница дош дац цунна вай къоман. Сразу дӀабоху. ХӀара накъост вац, хӀара хьенан хуьлу ца хаьа суна, хӀара мудак ю, хӀара конченый. Полностью конченый ублюдок ю, хӀара хӀокхо хӀун боху, хаьий? До нехан дайш бац, Ӏарбой дайш. Уьш цӀанбан гӀерташ вара нохчийн мотт буьйцуш. Цуьнга уьш цӀанлур бац. ЦӀа а цӀанлур бац. ХӀунда аьлча хӀара яздина охьадиллина ду цара шаьш. Хьан цигахь уже дан хӀума дац. Всё. Там дороги назад нету. Яздиний, яздиний, боху, боху. Я къобал дан деза, я къобал ца до аьлла. Со сан кифир хуьлу веза. Хетий? Атеист вац со, Делах тешаш нохчо, но всё равно кифир хуьлу со. ХӀинца ахьа а боху, и къобал ца до, хьоьх а ала йиш ю хьуна, любой, иза дан йиш ю хьуна, хӀун алара цунах, де такфир олу, цхьа боьрша доцу хӀумаш дуьйцу. Ас дуьйцург хӀун ду хаьий хьуна? Не, ладугӀу, ладугӀу, хьо кӀант бохучуьнга эхь ладугӀу, эхь ладугӀу, хьо со ваша валаре. Всё равно со ас хала ца диттира, ахьа дош кегдош йий, юккъерчий, иштта хьуна цхьа къамел дан, цхьа жима, цхьа яр вогӀу, цхьа жима, ахьа цхьа муха ду, со ваша, со ваша аьлла, хьайн дехар деш лаьтташ, гӀарт чӀоле цхьа. Хьайн хаттарш дӀало ахьа. Со кху чу хаттарш дала ладогӀа иштта цхьа веана вац со, нохчий хӀума ладугӀуш ву кху чохь. Иштта цхьа соьгара интервью эций, нохчий дош ду я дац наложница? Хаьий хьуна, нохчий дош ду я дац наложница? Суна хаам ца хаьа, но близко хилийла а доций хаьа суна. Близко хилийла а дац. А так суна дуй даций ца хаьа. Суна сайна къаьстина ца хаьа, и дуй даций, но близко даже суна тера ца хета. ХӀунда аьлча вай ца хета. И вай дайша лелийна хилахь, вай и дош хир ма дара, дарий вай, и хууш хир дара-кх вай, вай дайша лелийна. Ас кхидӀа и соьга хаттарш ма лахьара ахьа, са ваша. Ответ дала йиш яц, со кхетан дика ду, и Ӏад ду вай. И селхана деллачунна цхьанна жоп дала, иза дацара, наложница къобал ца до боху, 4-я сура, 24-й аят, вообще дӀадоккху. Са ваша, са ваша, са ваша. Кхузахь цхьа футбол Тхо на две ворота хуьлу. Тхо на одни ворота ловш санна, тхо хьайн интерес цига. Тхо хӀун деш, тхо нийса ловш ца хуьлу. Шу бусалба дуй олу хьан олу, шу бусалба дац ма боху шу ца. Ас олу тӀаккха хӀинца хьоьга. Собар дел, со бусалба вуй хьажале, хьо бусалба вуй гайта боху ас хьоьга. Хьо бусалба ву аьлла веана вуй хьо? Ас хьоьга хӀун боху? Просто хьо бусалба вуй суна доказать де, тӀаккха ас ответ ло хьуна, со бусалба ву, я нохчи ву, я мила ву, я кхидӀа сайн Делаца йолу юкъаметтиг. Хьуна лаахь, СМС чохь айса доӀа муха до, Деле муха до, хаьа, сайна орца муха волу, яздора юха цхьа личку нахана ца хазийша. ХӀоранна цхьа къайлаха хӀума дий, Делаца йолу юкъаметтиг. Реклама а йой ма ца лели, Делаца йолу юкъаметтиг. Это, Дела суна хӀокхахь орца веларий, суна гӀо дирий бохуш, дийца йиш ма яц, может, юххул аса дийцина аьлла дийр дац цо. ХӀоранна шен-шен ма йий юкъаметтиг. Ларвай еза шуьйра Делаца йолу юкъаметтиг, наха юьйцуш волалла лела везаш вац. Хьо иштта хӀунда ца теша, со иштта хӀунда теша. Но не суть. Но ас бохург ду, ахь соьга хьо бусалба вуй аьлла хаттар делча, ас хӀинца дуьйна хӀун деш ду? Суна цкъа хьо вуй хаа лаьа бусалба. ТӀаккха ас хьуна ответ ло. ХӀинца хьо бусалба ву бохуш ву, хьо нохчи ву боху. Тахана гой хьуна, ас а боху, и хӀума къобал ца до ас. И аят дац. И 4-й сура, 24-й, суна и Делера ду аьлла ца хета, со ца ваьхьа, и Дала и магдар йиш. ХӀунда аьлча сан дайша ца магийна долу хӀума Дала муха магадо? Это сан дайшна ца мегина хӀума Дала цхьана отдельно цхьа къамхоша, шуна мегаш ду, шуна муха олу, и иштта Дела хуьлу йиш ма яц и. Нехан зударшна сий тӀе кхийда йиш яц, цхьа а тӀам тӀехь миччанахь нехан зударий бехк ма бац, кхетий, вообще осал хӀума ду и. ТӀаккха вайшимма хӀун ду хьажал, ас боху хӀинца го, ахь бусалба, хьо бусалба ву элира, со а вара, со иштта бусалба ву моттуш лелаш. Это, со, оказывается, ца хилла со. ХӀунда ца хилла? Суна бусалба дин дойуш ца хилла, как обычно, вай цхьанний дойуш ма дацара. ХӀинца тахана и аят дойзана суна иштта. Ай, хӀокху чохь цхьанний со дешна-кх ас и сайн хууш болу маттахь, масийтта мотт хаьа суна. ДӀахьаьжча хӀокхахь, прямо, чётко, ясно, карабаьхкина зударий магийна ша аьлла, Дала аьлла ду, юха цунна тафсираш дукха дина, прямо пример ялош, и маца далийна ду, догӀу шайн тӀелатцана бохург, юрт хьаяьккхина, цхьа юрташ догӀуш и Ца ваша, хьо суна новкъа ло еш хьуна, ца ваша. Цхьа жима собар дахьа. Да, давай, но, хӀара бусалба дин дуьйцуш верг даим новкъа ву-кх шуна. И доккха хӀума ду-кх хӀара, вообще хаза а ца лаьа-кх шуна хӀара бусалба дин. Шу муха бусалба ду те? Со вообще понятие яц. Бусалба, со хьоьга аят, хьадис. ТӀаккха оцунна жоп вообще перебивать, муха, хьажа, Ӏарбой маттахь дуьйцуш далахь, перебивать дийр дацара, хӀинца нохчийн маттахь дуьйцуш долу дела, мега хьуна иштта, аят, хӀун тафсир перебить дан иштта. Дин дуьйцуш ма ву со. Барт дӀасацеца аьлла Дала аят хӀума дуьйцуш. Вообще дойза хьуна хӀара дин довза. Серьёзно, хӀума ма ду хьоьга дуьйцуш ду, хьо вообще вешо ахь со вон, со хьоьга просто аят, пример, ас, ахь санна ас ца до и къобал. ТӀаккха хьо хуьлий кефир боху со хьоьга, хоьттуш ву. Хьо бусалба нохчи вуьц, хьажал, хьо бусалба дика кӀант нохчи вуьц, со и къобал, хӀара дан лартӀахь дац, со кефир вай, дӀайса доьду вай кхузахь, иштта ца алиш соьга. Веларё. Муха хуьлий? Веларё. Хьо кефир хуьлий со санна? Хьажа, ца ваша, кху чу, хьо селхана дарий, селхана хьо вистхилла. Вистхилли, баккхийчу нахе иштта ладугӀуш, иштта дийцинчунга ладугӀуш, иштта цхьацца масал оьцуш Ӏаш вара со. ТӀаккха ас юха тӀаккха и со дуьхьал чу веача, ас массаьрга вистхилла. Со ладугӀуш Ӏаш, цхьанна ден новкъа вац со, юха цхьа воккха стаг аса элира-кх. Юха дин лелош хилча, шена новкъа вац, я нацкъар вац аьлла. Юха хьо къаьсттина оцу хаттаран тӀетаса а велла, чӀогӀа цхьа юкъ йист яккхийра, чӀогӀа хьо цхьа баьхка гӀерташ ву, суна хаьа, со кхета. Хьуна интерес хир ю, суна интерес яц, суна интересно. Хьажа, со вац. Суна хьайна лоьцуш дала а яц интерес. Хьайн лаахь христианин хила йиш ю, со нохчи ву, сан хадо йиш яц, но ас хьоьга хӀун боху, хьа? Со хьо санна цхьана хӀуманах ца тешашехь, соьх боьханиг вай, хьо дика кӀант ма хила, хьо шина гӀанта тӀехь хиъна Ӏаш санна ца хета хьуна. Ахьа ма ца дой аят къобал. Ахьа дийр дац, хьан дайша ца лелийна боху. ТӀаккха хьажа, хӀокху Аллахо охьадиллина Къуръан чуьра аят ду. И аят цхьаъ къобал ца дича, вайн лиъчий вай бусалба хуьлуш дац. Хьажа, хьо ахь перебить во элира хӀинца, хьо перебить ца вича, хьо ца соц хьайн дехар дичи, хьо ца соц хетий ас, юха тӀаккха баа иштта. Дин хьокъехь ма дийцийтахьара, суна и аяташ ца довзу, но зударий бохург дуй, тӀекхийдарий, дӀакхийдарий, хьакхийдарий, иза и так, хӀинца ас хӀун аьлча, ас хӀун дийцчи, нохчаша и шайн вари дайша дуьйна дӀа и ца лелийна, ца лелийна, и лело ца деза, значит, всё, сан муха жоп хилчи, боккъалла шен от мозга до костей волу нохчо вуй. Аллахо ца лело йиш хилла-кх нохчаша тӀаккха, хилли дуьхьа уьш, ас цундела элира, ас цундела элира, иштта и ма дийцийтахьара аша аьлла, оцу хьокъехь. Кхетий хьо? Хьо, ас хьайга мел дийца йиш яц, дийца йиш яц, ала, цхьа вопрос лур ма дац, ала, Дела, со кхета ма ваша, дийца йиш йоцучохь, хӀара маьрша вац со. Тхо адамаш ма ду тхо. Со дийца йиш яц, ала. Вай, и ма дийцахьара, сан ваша, и ма дийцахьара, ас иттуза аьлла, ткъа хӀинца сан дийца йиш яц аьлла дезаш хилла-кх ас хӀара, делахь сан хӀинца дийца йиш яц, хьо кхеташ тайпа, хьо кхеташ берш боху ас. Сан дийца йиш яц, всё, дӀадаьллий и хаттар. И аьлча ма далара, оха чохь нуьцкъала вегара хӀума даккха еш, цхьа а ма вац, хьан Дела, сан ваша, ас и йиш йолчохь со валаре, ас бакъдерг эр дара цунна аьлча, хӀинца ма ала, хӀинца ас со ала йиш йолчунна эр ду хьуна ала, дӀадаьлла-кх. Вай, сан ваша, селхана со хьоьга масийттаза и дуьйцуш ву, ахь то же самое в другой руке олий, цунна дан иза юха элира хьан, сан дийца йиш яц аьлча, хьан дӀадолуш ду иза. Цундела ма элира селхана, масийттаза, ма дийцахьара, ма дийцахьара, ма дийцахьара, проблема хуьлуш хьоьга, маньякаш ма дац хьуна, наоборот, хьоьга вообще чу а ма вала боху вай хьуна цунах проблема хьоьга, дера ма вала хьуна цунах хьовзам хьоьга, не то что ответишь. ХӀора хӀинца цо чохь дуьйцуш ма ду, эй, вай хӀокху хӀума, хӀокху нах йоцу наха, вай вовшийн чучча ваьлча, хӀокху хӀара хӀума хӀара туьйранаш йийча, хӀокху хьадуьйлий, жихӀад дий, хӀокху дала дезий бохуш суьйлий, ю вайн хьалха а ду, вай чучча ваьхча дойъича. Вай хӀора а эшар хӀокху къоман, вай тиларчу диган, вай къам шен ден мери доьдуш ду боху, тӀаккха со хьайн проблеме гӀерташ хир ву аьлла хета хьуна. Я хьуна проблема хилахьара бохуш. Дукха хьалха ду, юха, цхьа хӀума юха алийтан соьга, юха кхин ца хуза, дукха хӀума дийца йиш яц хӀинца, ахь иштта хьайна жоп элира, ладно, сан дийца йиш яц, но со кхин бахьаш иштта кхетам болуш вац, я деш, я деша хууш вац со тӀебеача. Амма и хӀумаш дуй хӀинца, вайна ца дезаргий, вайна ца мегаш дергий, вай варидеш дуьйна дӀа. И низам юкъадаьккхинарг хьо вац, со вац. Хьалххе дуьйна дӀа, эзар, эзар, эзар шерашкахь юкъадаьлла низам ду иза. Иза синца дин муха хуьлий, муха ца хуьлий, иза кего сан хьекъал дац, сан хьекъал ца хиларе терра, но делахь, ас я лелош дац и, я тхан варидас и лела ца дина, и тем более аса а лелор дац. Суна дагадогӀур дац и, бакъдерг дийцича, цхьа лартӀехь волу сагана. Суна цхьа тамашийна хета суна, но ас только цхьа хӀума эр дара ас вайга. Цхьа хӀума, нисса цхьа хӀума. Хьажа, хьо вистхуьлучу хенахь, суна ца хаьа, хьо цхьана хӀуманна дера хила а тарло, цхьана хӀуманна дог детта хила а тарло, кху чу цхьа ду, цхьа шен Ӏилманаш лелош, цхьа хӀун дина, оцо ваийтина ваций, вукхо ваийтина ваций, ас, Хьалха чохь дийцинарг хазар йо хьуна цхьа, Со ицц чу ваьлла вара со, цхьа дӀаяьлла, иштта хьажа, сан ваша. Хьо вале цхьа иштта дӀаяьлла хӀума яц, 10, 20 цхьа дӀаяьлла хӀума йогӀу чу. ДӀахаьчча я бусалба ца хуьлуш, дӀахаьчча я нохчи, я полный ничтожество, я. Хьо санна дӀаяьлла хӀума чу яьлла элира я, ахь муха элира, со бадин со. Ца боху дера, ахь хӀун дуьйцу, ас муха олура дӀаяьлла хӀума. Муха элира? Не, хьо санна чу елира дӀаяьлла хӀума аьлла, хьо санна чу бохуш, хьо ваьлла хьалха нах буй бан ас. Цара хьо нормально вистхуьлуш ву, хьо санна хьо ваьлла хьалха чу баьхкина нах бац иштта чу бо. 10-20 чу волий, и цхьа пайда боцуш, цхьа осал йолий, хӀумаш дӀайоьду, тӀаккха хьо нисса хьакхаьчча уже дера хӀокху бухахь. Цхьана сахьтехь шина йоккхаьрца цхьаъ дуьйцу бохуш, хьаьга ла а доьгӀу, мозг ю и. Ю хьо хьакхаьчча, со уже, со кхин вега уже кхара дарвина ца волу, ой, хьо цхьа хӀумаш юьйций, хӀара хӀун яьлла дӀаяьлла. Просто де Аллахо семца леттан генокхуш ву, буй дош аьлча. Соьга суна Ӏоттар я чу цхьа хӀун яьлла олий, хӀара дӀа ву. Просто Аллахах вешаш вацара, Аллахах аьлчах вешаш вацара, семца летта до ша текхаш до, ялсамане тӀе езар, ойла еш яцара. Соьга хӀара хӀума нормально сен ца хета бохуш, вопрос дохун. Представь, ша лелош доцу. Лингс, хӀинца цӀа чунна абсолютно хьоьга и вопрос дац, хьан убежденеш, хьо сийна тӀе тевжина ву, дӀа са, хьо нохчо хӀун дийцаш вуй ву, со кху чу ладогӀа веана, но сан оцу дин хьакъехь, я нагахь санна сан хьекъал дацахь, со кхеташ вацахь, суна хууш дацахь, цундела я не имею мнения на этот счёт, суна ца хаьа, тӀаккха цундела сан юха тӀаккха дехар ду, со кху чу нохчий хӀума ладогӀа веана, суна масала эца, цхьанне меттахь кху чохь санна и хӀумаш дуьйцуш дац. Юха ахь, ну, цхьана хаттарна жоп лур дара ас, сан ваша, и суьйли элара-кх ахь, суьйли. Хьайна иштта нах ца хета, со кхеташ вац. Хьуна суьйлашех нах хетий аьлча хенахь ас, маситта а суна къаьстина иштта, маситта а кӀант ву вевзаш хуьлий. Къам-м суьйли боху, суьйли бу, суьйли. Ну, муха хилла, суьйли бу, суьйли бу, цхьаболу вайнаха суьйли боху, жаӀу боху дона, жаӀу боху дона, суьйли, суьйли. Суьйлай. Да, да, да. Суьйлайш долуш. Лайш хьенан хилла ю? Персидский импери, вай вежарий бу бохуш болу, Дала генахь кхабийла, Ӏарбой импери, тахана Российский импери кӀел а бийшина, хӀокху нохчийн мел долу хӀума уничтожать деш, бела а бойш, вай латташ тӀе охьахевшина. Хьуна до дика кӀант хетарг вуй, тахана хьажахь, царна юкъара цхьа кӀант, ши кӀант, дика кӀант вара, хьуна цхьа бытовой хьоьца цхьа гергарло лелош дика кӀант вара аьлла, сан йиш яц, уьш нормально бу аьлла. Суна сан дайшна тӀехь йина харцонна къинтӀера баьхна сан къам официально. Просим извинения за причинённый ущерб, мы готовы вернуть всё награбленное. До, вай дайш, вай массеран дайш, кхета ара а баьхка, Сибрех бохуш, дӀаяхьна шайла скот, тысячами, десятки тысяч голов. Это ловзарш деш. Халха а буьйгуш. Гуна тӀаккха, и хьан накъост вац, цо аьллий вега, Дела, тхо дайш шу цина харцо, иштта къинтӀера довлалаш, иштта личку хотя бы, иштта аьллий, хаьий цунна шайн дайш вайн тӀехь динарг, вообще представление йий цунна? Там гӀазкхи хуьлу, гӀазкхи до, Тумсо вац, цун брат, он обычный русский парень, который принял ислам, наш брат, алхьамдулиллах, бусалба дин тӀе эцна цо, Аллаху акбар аьлла. Всё, и вай брат ву. Ну, и вай брат вац, цо хӀун дина хаьа? И вай брат еш буй, хьуна юкъахь беш, миччахь беш, полный осаде а хойшина. И полностью информация сливать деш, телефон, сим-карта чу дуьллуш, я мичахь ву олуш. Хетий, точка местонахождения телефон, хьуна юкъахь телефон хьаллатича дуй. И ву вай брат. Ахи, вай Аллахе дуьхьа, вай къобалвина. ТӀелаьцна. Шмаков ву вай. ФСБ брат а ву. Дела дуьхьа дахьара особо. Сан ваша, хьажа, кху чохь. Сайн масал оьцуш, сайн ла а дугӀуш, гӀийр вара со хуьлий, сан хаттар хилча, ас хаттар ло, цундела сан чӀогӀа юха тӀаккха хаттар ду ас, дин хьокъехь, дин хьокъехь, вай нохчийн хӀуманийн хьокъехь цхьа хаттар ду ас, иштта динах лаьцна. Со жоп дала йиш йолчуьра, иштта со маьрша волу меттехь. Хьоьга дац, хьоьга сан хаттар дац хьуна, со кху чохь селхана вистхуьлуш вара цхьа воккха стаг, цхьа чӀогӀа оьзда вара иза, сан баккхийчу нахе ладугӀуш вара, хьоьга дац сан хаттар, сан ваша. Тхо ден-да санна. Баккхийчу нахе ладугӀу веана ву кхуза. Стен деза хьуна цаьрга ладугӀуш? Цара шен метте олу хӀума. Хьан дегӀаца, сица хьан до генаш царний, хьайн хӀума ма лоьху хьан, хӀора хӀума, шен хӀума лоьху. Син паргӀато йий, и хуьлу цу баккхий церан аз ца. Цара хьуна передавать деш ма дуй, ген хьуна иштта, иза уста хьайогӀуш ма йий, хӀара вай буьйлуш бу, хӀара вай вежарий бу. Шу тептар мичахь ду, шу дала муха бу, стаг дӀа муха вуьлу бусалба дин доцуш. Ма чӀогӀа хаза ду, ди стаг дӀаволла хууш ца хилла нохчашна, хӀара бидӀа жо Ӏарбой ца баьхкинехь. Вай дайшна стаг дӀаволла хууш ца хилла. Представь, де, хӀинца вай тептар мичахь ду. Иштта и баккхийнаш бац вай, иштта цара хьадуьйцуш, иза уста хьадеана ма ду хӀара. Тахана-м и баккхийнаш чохь долчу цара кху чохь дуьйцуш дерг хезаш ду вайна, но бакъдерг бакъ хила деза. ХӀара хаза хӀума дац, хӀара цӀена хӀума. АллахӀа даийтина. ХӀара дийца волавелча, до того эрча вала везаш ву хьо, до невозможности. Буех вала везаш ву хьан. Представь, Делера хӀума дац и дуьйцучу нах. Ойхьазло дац, зудчун, таган, бен воккхачун, жимачун юкъа ойхьазло йоккхуш йолу хӀума Делера муха хир ду, вообще са как понятие яц сайн. Вообще са коьрто хьа ца лоций. Да, нана, йиш, ваша, йоӀ. Сонтахой болуш, вообще дуьйцуш дац, вообще сонтахой болуш, бага хьалатта вай йиш йолуш яц, дин хьахина. Шай, Аллаху экбер, ламаз дой вай ца алахь, кхидӀа дийца йиш йолуш дин дац хӀара. Жан, со вашица буквально 2 минут хьалха. Керст хилчий, муха хилчий, дин тӀехь волу саг нохчий хилчарна хьайна мега элира хьо, юха-юха Ӏиттаргаш еш хьо со. Хьуна оттар хуьлу хьуна. Сон ца, я со аравала, я со аравала вийрс, со новкъа вала, со нацкъар вала, дуй, аьлла хьуна, ас юха оьцун, ас хьо къинтӀера воккхун, ас доцург аьлла хьуна оттар мичахь хилла? Ас доцург аьлла. Суна новкъа ду, новкъа ду, кхетий аса. Новкъа, иштта новкъа а долуш, аса ахча да, ма дийр, бакъдерг, со вист ло чохь ла а доьш, ас со вижна вац цунна ахчарахь. И цара мел аьлларг дац, хьо чохь цхьана дех ма ца теш, хьо чохь цхьа, хьо муха войзу суна хӀинца, вайшимма муха войшу? Хьо чохь любойчуьнга дӀахатта, тхо цхьа да вовши войш вац, цунна мила мичахь ву цхьа, я бала бац цунна, цунна личный сакхташ, цуьнгара, буту кхузахь вай проблема, общий национальный проблема ю вай юьйцуш. Цхьа личность кхузахь вообще интересно яц. Цунна хӀун го? Цунна муха го хӀара сурт? ХӀинца хьан хьайн мнение яц хӀара шадолу картина вай къоман тӀехӀоьттина лаьтташ йолу? И хьайн ма-гарра дийца йиш ю-кх хьан. Ну, доцург дуьйцуш дӀа ца вогӀуьйту, да, бан дебаш, ваша, ахьа хӀокхахь харц дерг дуьйцу, хӀара иштта дац олий, хьуна бакъдерг мер кӀел туху. Вай дайша муха хилла? Декъа бакъдерг, и мел ирча далахь, муьста далахь, дуьра далахь, дӀа олу-кх хазахетар дуй, халахетар дуй цо. ХӀета хьайн хӀуманна тӀе юха верза хьо тӀаккха. Хьайн лар кара йо хьуна. ХӀокху лар тӀе дӀа а даьхна, уьстагӀий санна миччанхьа дойа а дойуш лелош ма ду вай хӀокху хӀуманна чухула, уже гуш дац цара. Цхьанна гой хьуна халахе, суна хаьа, суна мел нуьцкъала дара хаьа хьуна. БӀаьргаш чуьра капилляраш тӀехь тӀейоьлла, полгода айча хьадийш, со и чуьра хьалаваьлла, ва, ва, бохуш, цецвуьйлуш. Юха до Египтехь нах хьийзина сайн бойз беза, да, телефон яц, то вай хӀара хӀун ду, короче. Короче, тхо дийца йиш ма яц. Собар, хьо дезаш хӀун ду вон, 15, 10 лет, дийца йиш йоцуш, цӀа веа шен дийца йиш хир йоцуш, дин Ӏамош ву кхара. Представь, де? Шега дуьйцуьйтур доцуш долу дин дац, и Ӏамош ву до, цхьацца бешан цӀа кхаьчча, уже халаташ юху, уьш санна, представь, де, нохчийн кӀантах хӀун хуьлуш ю? Ма-дарра дийца, цунах хӀун еш йогӀу шо хӀумано. Халат юху, цӀа муха вогӀу нохчашна юкъа нохчий? Со тӀехь кхуьуш базар яц цара. Юха хьакхаьчча дийца йиш а яц кхунна. ТӀаккха юха хӀинца Ӏамийна ваьлла а вац цара. Вай собар де, хӀокху хьуна хууш болу маттахь любой аят, любой хьадис, не отходя от кассы, хӀокху вайша вистхуьлуш волуш, хӀокху экран дӀа а хӀоьттина, хьажал хьуна хӀун мотт хаьа, дика, хӀара мотт хаьа. ДӀадешал хӀун боху цу чохь? ДӀадеша. ХӀа, дика ду, хьан мнение, хьан слабый ю мозг вай, Ӏовдал ма дуй вай, Ӏарбойн мотт священный бу ялсаманчуьра. ХӀета, тӀаккха цу цӀерий дешнаш деза долуш вайга, вай мозго переваривать ца дой. ТӀаккха вайна муьлш бу цигахь? А? Тафсираш. ХӀа, дика ду, тафсираш дӀадоьшу-кх. Тафсираш тӀехь хӀун боху хаьа хьожа-кх. И тафсир, и аятий шайна цу накъостий буй, и цу тафсир, церан мнение ю хьуна. Царна иштта го и. А тахана хьан верзахь дукха, со нохчи ву, сайна, ас и дӀадеш сайна хууш долу маттахь. И сайна ма-гарра. И ши накъост суна оьшуш вац, царна Ӏарбой Ӏовдал ма буй, дебилаш ю уьш. Царна дебилаш, хӀара и бохург ду шуна аьлла, Дала бохург перевод дан везаш. Цхьа нах беза хир бу, суна уьш ца беза. ХӀета, сайна лаахь со, вообще-то суна хӀара иштта го аьлла йиш ю сан, хӀокху хӀара Дала со кхеташ, сан мозго хӀара боху, цу Дала и боху. А хӀокху хӀара шиъ маца валош ву хаьий хьуна? И хӀума цхьа дӀадижа дай, цхьа гиний хьуна, цхьа хаза дай, марза дай, и ши накъост ву и тафсираш деш верг. Суна цу шин мнение оьшуш ма яц хӀокху Дала. Я вам говорю на ясном, понятном арабском священном языке, хӀара иштта боху ша аьлла, Дала хьан аьлла, ас сайн матте даьккхича и боху цигахь. Ша тӀехь ца бохуш хилла. Юкъа яккхар. Жен, хӀинца хьо хьайга делла доцу хаттаршна жоьпаш луш ву суна. Жоьпаш оьшуш дац суна, сан ваша. Иза, со кху чохь ладугӀуш со цхьа деш вац, со ца кхетий, со ма вац, со бусалба дин, но Египте ван бусалба дин Ӏамий, со ма вац, ну, суна тахана сайна хууш болу матте даьккхина, дӀадеш цигахь хӀун боху хаьа, ну, хьо Соьга дуьйцуш ву хьо, вуй со кхетар волуш, но суна, Не, аса хьуна совет хорчу ма ваций со, не, суна ца деза со ваша, со нохчийн хӀума ладогӀа веана кхуза суна. Не, ас и ца боху, хьайн дин, аса нохчийн хӀума Дала мукъ лахь вай дуй, ас боху ду, хьайн дин хьокъехь дерг нахе ца хоьттуш, еша хӀунда цхьа а мотт ца хаьа хьуна еша язъе. Цхьанна маттахь. Доцца, Адам, хьажа, адамана цхьа мотт хаьа, цхьа мотт хаьа. ДӀаяздо хаа деза цунна шен мысль. И цхьа кхечо яздинарг цо хӀун боху хаьа, и мысль дац шен коьртачу, и ца хаьа, хӀума дац, я понимаю, тӀемаш хилла, ца массо а деша ца кхиъна, цхьа а бехк, вай тысячи оправданий йоккху нохчийн кӀантана, не то что 70 хӀокхахь, 70 е бара, ас тысяча йоккху нохчийн кӀантана оправданий. Хьийза ма ве, Ӏадика ладуьйгӀуш, Ӏадика. Алмала, амма и бакъдерг дац, я муьста дала, дуьра дала, хьо тӀелоцуш хилчахьана, хьо йоӀарш хӀуттур вац цунна. Ла а ду, хьо кхехьа дан йиш яц, хеттарш дийр дац цунна, цхьа а проблема йолуш хӀума дац цунна. КъинтӀера вала цхьа там. Хьоьца цхьа именно, хьо цхьа личность яц, цуьнца цхьаьна отношения, ши дера и цунна хьан мнение яц, и охьатаӀа вай цхьа а цел ма яц. Хьо тхуна оьшуш ву-кх тахана, хьо санна кӀентий вай, хьо чохь вовшахкхетарг, цхьа а вовший вовшаш вац, юха тӀе тхуна эшар-кх шу, тхуна накъостий оьшу, мостагӀий ца оьшу. Хьажа, Дас децнарг дойту суна, иштта цхьацца хӀумаш дойту суна. Нохчийн хьадис боху, кхаъ-ма, кица ду нохчийн хьадис, шалла, шара хаза хӀума юкъадаллалц. Хьадис ца дала ду кхара хӀинца, хьан цхьа хӀума тӀехоьттуш бусалба динехь муха ди, хьан хӀокхо, хӀара чоьш шу иштта деш хилла, ва иштта дан деза аса бохуш, цхьа хӀума вай дайша кицанаш хилла, хьадис метта. Туьха диъанчо хи муьйлур ду боху ду, берза. Хьадаста вайн. Хьадаста хӀора дари цхьанна яра хьадис, цара тхо самый чӀогӀа шатугӀуш ваийтина тхо вари дас, аьлла. Хьадис вообще-то передаётся как элира бахаре ду. Тхо вари дас, тхо де хьалуш, цунна вари дегара, сигала, цхьа иштта цвет кхетий, цхьа пещера чу вуьйчу, вистхуьлучуьнга передать дина. Святой хила дезаш ду, кхарна цо Делера ду аьлла ца ваьхьа, хӀара хьадис хьадаста, и тхо вари дас, хӀун боху, туьха диъанчо хи Адам, хьонка баккха вахача, эцциге хьадевлла, цига хезна. Да, да, хьонка ю ахь, дагадеана, хьонка биъанча. О, хӀун ду те, ма чӀогӀа цхьа маьӀна чохь долуш, доцца ма хуьлий цу нохчийн язычникаш бац буех. Солнцем поклоняться деш, шайн солнце питать бина. И вай дайша буй церан чӀогӀа ма хиллий, хӀун витамин D долуш шорта. Лев Николаевич Толстойс описывать деш вай гӀиллакхаш, тоже вот вай тезет, хьуьнах вогӀар дечиг даккха. И диг гали чу къайла а доккхий, дийна долу диччан ган дезаш дац, бохуш дац, оцо восхищаться деш. Да, мостагӀчун хӀинца уважение ю цуьнца, аксакал. Цу мостагӀчуьнца. ХӀара вай са хӀинца вежарий бу бохуш йиш яц цхьа нохчийн мотт буьйцуш. Цаьрца йолу цул чӀогӀа уважение ю сан, иза мостагӀчуьнца, иза мостагӀчун поэтца. ХӀунда хаьий хьуна иза шена хьагуш дерг описать дина цо. ХӀорш шайн дайшна тӀехӀиттина, аксакал, представь де, хӀара петух гуш ю хьуна, ерзана яьккхина хьуна, зударшна тӀера хӀумаш хьайогӀуш, юьйлалера цхьа Ӏумар ю. Это бичуган яц до, иццара. Ӏарб махкара. Цо, хьан дайша хало ваьлларг таг вац аьлла хьуна. ДӀаалаш, берса, дӀа, мыс ма йоху, берса, дӀаалаш. Хьан мыс къана юуш яц. Вала, кхидам ца аьлла, дӀадаьлла. Хьо чо аксакал ву, зайла ву, хи ву, хи ву, может, те, хьайн сул хьовзуш ву дара те ахьа? Сан кога пӀелгаш тӀехь датчикаш ю, пӀелгаш тӀехь да, кхин тӀе аса хӀун до хаьий? Просто, да, уьш ша зараст те, мела качать беш бу. 72 течение тӀехь ву сан, диъ мазхӀабехь ву сан, ворхӀ устаз ву сан запасехь долу каш чохь. Уьш дац, маликаш деш, хӀара вайнаг ву тӀе таӀа ял эр долуш, цхьаъ ву сан, ас отвечать деш ду, хьуна давай, короче, быстро. Иштта даг ву сан. Это ас ша даг къобал деш ву сан. Ваша, и царские войскаш кхузахь лелош хилла йолу харцо ца гуш ма ца хилли и яздархой. О. Шаьш интеллектуально развитый нах бу уьш. Они затушированы, да, хӀинца оцуьнан Хаджи-Мурад юккъехьа, с Лев Николаевича описывает, как один из казаков показывает голову Хаджи-Мурада одной женщине. Она начинает отчитывать, что адамаш дац, хӀун аьлла, мин аьлла бохуш. И ша аьннадерг дац, он придумал вот персонажа, который выражает его мнение, дац, вот настолько завуалировано своё отношение вот к этой дикости гойтуш ву и. Аксакал, можно вот заметку? Ты там читал насчёт того, что в каких-то мечетях насрали? Ты где-нибудь это видел, что типа русские? Ну, это цитата из Хаджи-Мурада, кстати. Там описывалось, как я сразу это заметил, это я тебе видео даже покажу. Один, короче, русский или украинец, не знаю, про тактику России и как она уничтожает инфраструктуру. Админ. Ещё, знаете, и Ючена, он там приводит там цитату, ну, типа, насрали мечети. У меня, а где мечеть? Ой, чувак, они срали вот в колодце, а не в мечеть. Ты видишь подмену понятий? Они и там хотят приписать какую-то мечеть. Где эта мечеть? Покажите мне, какую мечеть срали русские. Момент. Мечети построены, мы сейчас вам, мечети построены после возвращения. После. Мечети построены с 80-х или 70-х, не помню только годов. Там официально это сам КГБшник говорит, что как мы начали строить мечети и внедрять вот эти разные течения. Это они сами рассказывают. Где мечети, где цитата Хаджи-Мурада там указывает, что русские, когда уходили, типа срали в мечети. Это подмена понятия. Они срали в колодце всегда. Братан, ты меня извини, ас хьуна суьрташ чукхуьссур ду-кх. 1800 хӀун аьлла годера Гелгнахь, АтагӀахь, Дубовалахь, Хийшанахь дина маьждигаш. Ма дийцийша цхьа туьйранаш хотя бы. Дукха берсар гӀаскхаш дина, дукха маьждигаш, перро маьждиг гӀаскхаш дина. ГӀаскхаш дина ду, не говорите, вай цӀа даьхкинчул тӀаьхьа уьш дина. Вай бусулба. Не, здесь Берсер прав, и старые маьждигаш ду, но их не так много, но они действительно есть, те, которым больше 100 лет. Да ма ду уьш. Гелгнахь ду, АтагӀахь ду, Хийша. АтагӀара маьждиг, например, 911 года. Хьенан цӀерах ду хаьа, кто там прошение делал, цӀераш дӀаяздина ю. И цхьа чӀогӀа, я не знаю, почему. Было. А вот с 911 года бусулба ду аьлла волуш ву-кх. Ещё в 911 году бусулба ду-кх вай, дуй? А, ну, да, хьалхе ма ду бусулба. Да, ага. До 7 века даже. Нормально вистхила до 7 века, хӀунчур, хӀунчур. Маршалла ду шуьга, масалга, сан хьоме махкахой. Забар, забар йо, ас Берсер, забар йо. Марша гӀилла хьайга. Маршалла хьайга, маршалла. Не, мечети есть, старые мечети ду, но цхьа къаьхьа аьлча дӀадала, гӀаскхаш дина ду-кх дуьххьара мечеташ вайн, гӀаскхаш дина ду-кх. До гӀаскхи не было мечети у нас. Мусульмане доказывают, что у нас есть старинная мечеть в горах. Кто-нибудь может опровергнуть? Машалла. И раз, абат. Цхьа мечеть, горах, цхьа мечеть дац, новоделы. Берсер, Берсер, мечеть когда была, Ахмат Сила была или нет? Маршалла гӀилла, Берсер. Расскажи по поводу мечети. Это силы не было, да. Не-не, вот комплексы старинные, замковый комплекс. Сила, шеф-чемпион, да? Берсер. Замковый комплекс Шуй, там на этой территории нету зданий, которые вот можно там приравнять к мечети. Собар деш, вы постоянно прерываете Берсера. Пусть Берсер скажет. Маршалла гӀилла, Берсер. Делера маршалла, Радио Маршо. Радио Маршо, это радио. Свободы. Берсар. Радио Маршо — это радио свободы. Ты можешь говорить всегда то, что ты думаешь. Дицал? Вай Дела реза хуьлда хьуна, ахьа бен иштта. И Маршо кхузахь луш ма яц, хьо чу яллалц. Не, аса и массо а юьртахь маьждигаш, старые мечети были переделаны под склады, под клубы. Хилла ду-кх уьш. Горах мечеть. Нижний в горах не было. ХӀун бара? Горах не было. Горах нету, горах не было. Я не о горах, эй, ас дуьйцург ду, то, что есть, ду ас дуьйцург. В горах что было, я не знаю. Берсар, Сабуна, ну ты согласен, тахана мы спорить не будем, вайначул хьалха Дагестан тӀекхаьчча, это факт. Но это я с этим не спорю. Вот это, вот гӀаскхаш чу бахкалц дуй, гӀаскхаш мин вай цӀахь маьждиг дина. Ну, хьарам, со бохуш дерг нийса ду, это 911, 905 году начали строить вай цӀахь маьждигаш. Это после революции, и после 1900-х годов начали строить маьждигаш, да, цхьа со бохуш дерг там построили. Это вот, это 100 лет назад, грубо так возьмём. Ну, сейчас это получается 110, 120 лет назад. Додолено. И то гӀаскхаш ахча луш додолено, дуьйш дуччара. Они выделяли деньги на эти цели. ХӀокхо ахча диллина, оцо ахча диллина бохуш. Цара выделять деш. Было прошение Его Величеству там кому-то, разрешите ли вы нам построить мечеть? Цхьа форма хила ма хиллий цигахь обращение. И кехаташ хӀинца долуш ду. И маьждигаш муха дина, кто подавал прошение. Это гӀаскхаша специально уже кечйина нах хьабоху, кхетий, вот эти же люди идут, просят: «Мы хотим здесь открыть мечеть, помогите». Кхетий, церан нах бу тӀе а боьлхуш, чтобы дальше работать с людьми. Иштта хьайна система ю. ГӀаскхаша церан нах бу иштта нохчий, с какого времени иштта бусулба бу бохуш, с какого времени лелаш хилла? Тахана бац вайн дӀа кӀоргера дерг цхьа а бусулба. А, вай кӀоргера. Вай первый тӀом чекхболчу хенахь хьан чу хеций, эцциге йолаелла-кх, конкретно уже дуй вай къасто дуьйладелча. То есть, уьш чу бахкалц, история. Амма уьш чу бахкалц вай маьждигаш дацарий? Хилла хьоьга бохуш ма ду ас, 100 лет хӀинца лоьхург ву ма боххур, но церан нах бу-кх, они начали иштта, они видят, что с нами так не выиграть, и они начали через религию заходить. Шай-шай нах хьан чу а хоьцуш, вайна иштта хьехамаш бан аьлла, дӀа тӀе а веди, хӀа, суна Ӏесай кабинет эца, маьждиг деза олуш. Давай, я задам другой вопрос. Зелимха атеист волуш велла или как он умер? Ва велла дела, Зелим, цхьа бусалба ма вац, да, кего дальше, да, бусалба мичахь ву? Вай цхьа а вац цу хенахь бусалба. Вайна хаза дуьйцуш долу, и хьадахьаш долу дин дац дуьйцуш хенахь, со вийцан, сайна вийцан пайхамар. Это вот 80-х годах вийцан ву кхунна вуьйцуш хенахь чохь, вуьйцуш цара, о, яа хӀума йоцуш, гайти тӀулг бихкан, лазил там, хаа ца хаийта гӀерташ, о, вай дӀа муха вийцар ву бохуш. Сказки, это сказки нам рассказывали. ХӀумаш ду-кх. Я не знаю арабский язык, я его не читал. Сан дедас дӀаяздина. Мы же одно время пользовались латиницей, потом одно время арабским языком, нохчийн маттахь дӀаязъеш хилла цара. Бессар, вай лома оцу бӀаьвнаш юккъехь цхьана маьждиг гиний хьуна, цу истори еш волу, цхьана меттехь маьждиг дац хьуна, тидам биний ахь? Мича? Ат вай лома бӀаьвнаш юккъехь цхьана маьждиг дац дина. Или Допустим, будет. Я, вы как-то, шу, понятие мой, значит, сам диалог вы принимаете, как я ваш противник. Со шуьга вуй хаьий, хотя бы так попытайтесь разговаривать со мной. Не, а боху, дийш ду боху ас, например, я говорю, 1900-х, после 1900-х годов начали строить маьждигаш. И то на эти цели выделялись из центра деньги. А то нийса боху, этим своим агентам выделяли деньги, они там типа занимались строительством напрямую, царица прислал, царь прислал там больше, через своих людей выделялись, им выделялись деньги, и на эти деньги строили мечети, да. Скажи, Баш, извини, пожалуйста. Сан ден да хилла, сан ден ден да хилла, кхидӀа дай хилла иштта история. Вы мне предлагаете отрицать это. Флан, дӀахьайийнера, сан дӀайийнера, ца хууш дӀайийнера, аре лакъа кхуцур микрофон выключить йинера, ма яц хьуна. Персар, ас кхин а цхьа хӀума олу дон, даже хӀунца вай 80-е года, иштта уже под 90-е дӀадоьдуш, сайна ховш дерг бахьана, ас шуьйтӀа дуй, вообще я не видел цхьа старый, цхьа мечеть аьлла. ЦӀено дац обычно, оцу юьртара копейкаш вовшахтоьхна,